Tikilluaritsi, tikilluaritsi, tikilluaritsi. Aallartinnialissaaq. Tassa aallartitsissutigilaarpara 2018-imi qineqqusaarutigisimasarput. Tassa videonnguaq taanna 10 minutsit missaanniittoq arlalippassuit takoreernikuuaat aamma innersuussutigeqqissavara YouTubemi kanalitsinniippoq aamma uani Facebookimiippoq takoqqikkusussagaluarussiuk nuannersulerujuugami aamma. Maanga killitsilaarpara suli nipilersuutaa aallartinngitsoq. Unnummut tamassinnut tikilluaritsi malinnaasunut, eqqaamallugu immaqa taalaassavara pisarnitsitut arlalippassuit aallartereersimavaat tassa suminngaanniit malinnaanersusi, allakkussiuk kommentarini taama malinnaassaagut aasiit kikkut suminngaanniit malinnaanersut illoqarfiit, nunaqarfiit, imaluunniit aamma nunat sorliit malinnaanersut. Aallaqqaammut tigooqqassanngikkallarpugut apeqqutisi taakku tikissavagut kingusinnerulaartukkut. Oqaluusereerusutagut unnummut aallaaveqqaalaassavagut taakku allannikuusagut imaattut. Aningaasannut tunngasut, aningaasaqarnermut inatsimmut tunngasut assigisaallu. Taava aamma qularnanngitsumik tikissavagut ilissi apeqqutigerusussinnaasasi. Tassunga atatillugu allaffigeteqattaarama tassa taakkartupallalaassavakka suut unnummut samminiarnerlugit tassa aningaasaqarnermut inatsit sammilaarumaarparput sunniutaalu. Ulluinnarsiutini ilissi malinnaasuususi Inatsisartuunasilu naalakkersuisuunasilu ilissinnut taava aningaasanut inatsit qanoq ulluinnassinnut sunniuteqarpa. Tamakkukujuit imaat ilissavagut. Taavalu suliffeqarfinnut ikiorsiissutit pillugit piviusut killiffiat taakkartulaarumaarparput, tassa imaappoq uteqattaarnersoq pinavianngilarput, kisianni tikillatsialaassavarput. Inatsisartuni ataatsimiinnissaq soorlu arlallit malinnaaffigereersimassagaat ullumi tusagassiorfinni nuilaarpoq. Tassa Inatsisartunngooq ataatsimiissapput. Taanna aamma tikilaassavarput. Iluartortaa, iluaattortaa immaqa taamatut taagaanni. Taava Kermiaasit nueqqilaarpoq USA. Tassani taanna tikilaarumaarparput aamma susooruna massakkut. Pisiareqqilerpaajaasi nunarput ila taanna misigissuseq arlalilli aamma pigigunarpaat eqqartullatsialaarumaarparput. Tassami nuna USA nunatsinni ikiorseerusuppoq. Danmarkillu naalagaaffeqatigiiffianut sunniutaa suussava, qanoq takorloorneqarpa. Inuit assigiinngitsorpassuit tassunga qisuariareernikuupput aamma qanoq isiginerlugu pulaffiginerulaarumaarparput. Aalisarneq ullumikkut piffissamilu tulliuttoq qanoq inissisimanera, qanorlu aamma inississinnaanera, taanna tikillatsialaarumaarparput politikkikkut isummersorfigilaarlugu qanoq piareersarfiginiarneriput uagut politikeritut. Taava minnerunngitsumik qulaatungaanut taasannut atalaaramik tamakkua, tassa sulinermut ilanngaat, ilanngaassivik, aammalu suliffeqarfiit akileraarutaat apparneqarnissaat taanna eqqartulaarumaarparput unnummut. Qularnanngitsumillu ilaqassaaq. Taamatut aallarniilaariarlunga unnummut tikilluaqqusassara tupaallaatigineqarnavianngilaq, tassa arlallit malugereersimassavaat aamma live-illammassuusoq, tassa unnummut Jens Napaattooq tikilluaqqulaarniarpara. Jens, tikilluarit. Qujanaq, tassa uangattaaq. Aamma aap, torrak, nipaa takkuppoq. Okay, tassa attavigut ilaanni taamariataartaramik. Kisianni suliukkiartorpagut teknikkimi sioriartuinnarpugut. Tassa taama. Aamma uangattaaq livernissatsinnut qilanaarpunga, maannakkut Inatsisartut ataatsimiikkaluttuinnarneq aamma aamma politikkikkut killiffiit unnummut eqqartulaartussaavagut, tassa Amerikap soqutigilluinnartutaasa pisarnertut suli tinnassaarivoq, tassa ukiut 300 nunatsinni oqaluttuarisaanitsinni inuiaat kalaallit kiffaasimanerput, atorluarneqartarsimanerput, aningaasarsiorfigineqartarsimanerput, maannakkut suli nunarput inissisimaffia nunarsuatsinni imaannaanngeqisumik peqqutigalugu suli pilerineqarpoq nunarput inuttai maanna uagut eqeersimaarneruleraluttuinnarluta inissisimasugut atorluarnissaa oqalliseqataaffiginissaamut qilanaaraarput. Taamatullu piniakkat maannakkut Upernavimmi isorliunerusuni sumi tamaani takkussimaalerput, qaammariartornera, upernariartornera, sila kialaaq, inuit qiimmakkiartuugaat, taamaammat aamma tamakku politikkikkut aamma avatangiisitut pinngortitat neqissaqarnikkut nammineq pilersortarnerput aamma unnummut pisarnertut aamma iserfigissavarput, taava aamma eqqaaveqarneq maannakkut eqqartortaqisarput aamma iserfigilaassavara sanaartukkat allallu biilit ilaat taariigaattut. Aap, tassa torrak, malinnaasusi unnummut tikilluaritsi, arlallit misilereernikuugaat massakkumut, allareernikuullugulu, suminngaanniit malinnaavisi, illoqarfik suna, imaluunniit nuna suna. Arlallit una takoriasarigaat taava allaannartoq DK. Aap, tassa torrak, tassa aana Danmarkimi malinnaasoqarpoq. Taava taapallalaarusuppara malunnarami, arlallit tassa paasilertorsimagaat aamma YouTubemi kanaleqartoq. Tassanilu aamma Bjarne Aqqalu Biilmann Hjortborg allappoq YouTubemi ullumikkut erseqqaarik sukkanerulluni. Tassa qularnanngitsumik uani nalinginnaasumik aallakaatitsiniaraangatta uanga systemi aqukkakka maanngaanniit. Ilaatigut takkuttaramik una corona tuniluunnerup nalaani kikkut tamarmik oqanngippunga YouTuberlunga Facebookernerani kingaallattarnera. Tassa uatsinniinngikkaluarpoq kisianni YouTubemi Facebookimilu serverit kikkut tamarmik ornigartaramikku ullutsinni taamaammat malunnaateqarluni taanna nuisittarpaat. Jensi tammaasaqarpasippinuna una? Aa, nipaaruttoorputit aasiit. Aa, kuulipininnguaq tigunngitsoorsimagiga. Aa, torrak. Tassa iluarami aamma arlalippassuit malugereeraat apeqqutinik allakkaangamik, Jensi aamma allattulaartarami qassinut apeqqutigisimanerissi apeqqut taava uterfigisinnaasaratsigu nuisillugillu aamma skærmimut. Kisianni unnummut tikilluaritsi, qujanarujussuaq taama amerlatigalusi malinnaarusukkassi, naak immaqa oqarluaannaraanni politikkikkut imatorujussuaq pisoqarfiunngitsoq. Taamaammat nuanneqaaq kanalini assigiinngitsunik tassa uanga Facebookini 60-ingajaat malinnaapput, Jens Napaattuup Facebookiani malinnaasoqarpoq, aammalu Partii Naleqqami, aammalu Partii Naleqqap YouTubeiani malinnaasoqarpoq. Taalaarpara una kisitsit tassa 72 malinnaammata. Uteqqissavara 72. Nå. Kalaallit aasiit taanna nunatsinni taamaallaat taanna takullattaavara atorneqartartoq nuannarigaarneqartorlu. Qujanarsuaq malinnaasunut tassa soorlu pisarnitsitut innersuutigeqqissavara. Kammalaatisi malinnaatikkusukkussigit uani likerigissi imaluunniit delersiuk. Kingullermik aamma liveratta paasinarsivoq tassa naatsorsuutigisarput malinnaasusi tamassi imaanngilaq Naleqqami taasisartuususi imaluunniit Naleqqami ilaasortaasusi kisianni immaqa aamma malinnaasoqartoq politikkikkut susoqarneranik tusagaqarusuttunik. Tassa imatut paasisaqartillugu uagut toqqaannaq tapersinngikkaluarluta qanoq taamatut oqassagaanni. Kisianni malinnaarusulluta qanoq isummernersugut suna tunngavilersuutiginersugut. Taanna tikilluaqqusaavoq tamatigut tassami ajornanngitsumik taassagaanni tamatsinnut iluaqutaagami annertunerpaamik innuttaasut peqataatillugit politikki ingerlanneqarpat. Tammalaaraluarami uteqqimmat, inga, ikkuteqqippara aap torrassuaq. Aap tassa unnummut pikkunaannertaa eqqarsarlunga siulliutilaarusullugu. Tassa arlalippassuit nalunngilaat Partii Naleqqami illit Jensi Partii Naleraq sinnerlugu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamiipputit. Uanga sinniisuuvunga. Kisianni apeqqut uannut apeqqutigineqartoq immaqa ilinnut apeqqutigilaarukku nassuiarsinnaassagukku aningaasanut inatsit suua, sumik tunngaveqarpa, sooruna taannaqartugut. Taavalu innuttaasut immaqa malinnaasut uani Facebookimi. Taakkununnga inuunerannut ulluinnarsiutaanni qanoq sunniuteqarpa. Taanna immaqa illit sammilaarsinnaassagukku sivikitsunnguamik qanoq ajornannginnerpaamik nassuiassagaluarpiuk? Tassa aningaasanut inatsit, tassa taannaavoq inuiaqatigiit ulluinnarni ingerlatsineranni Inatsisartut aningaasat Naalakkersuisut siunnersuuteqartarneratigut Inatsisartullu aningaasanut inatsisissaq Inatsisartut amerlanerussuteqartut akuerinikuusaat ukiumut aningaasartorfiusussat tamaasa inissinneqarsimasut. Aningaasanut inatsisissaq suliarineqartarnera Inatsisartuni suliarineqartarpoq. Kisianni immikkut ataatsimiititaliami ajornannginnerusumik suliarineqarsinnaanngorluni inissiffigineqartarpoq. Tassalu immikkut ittuni kinguarsartinneqaqqissinnaanngitsut aningaasaliisinnaagallartut inissittarpugut. Kisianni malunnarsiartuinnarpoq ukiuni kingullerni uani qinigaaffimmi kingullermi ilaaqqinninni immikkut ittumik qinnuteqaaterpassuit amerlasuut ingerlanneqartartut. Tassani maliaruagassaqaqqissaarpoq ataatsimiititaliaq Inatsisartut inatsisiliarigassaat tamaasa maleqqissaassallugit. Taamaammat naalakkersuinikkut immikkut maannakkut millionerparujussuarnik ikiuinissamut aningaasaliiqattaarneq Inatsisartut avaqqullugu partiit siulittaasuat taakkartorneqartut inissisimaffiugaluartulluunniit inatsit malinneqartussaammat imaannaanngitsorujussuarmik sinaakkuteqarluni inissisimavoq. Taamaammat aningaasanut inatsisissami ilanngunneqarsimasut sineriammi sanaartugassat aningaasartuutissat tamaviisa inatsisimmi aallaaveqartut aamma allattorsimapput. Taamaammat aamma kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaqarpoq. Taassuma finansudvalgip uagut naalakkersuisunut nakkutilliisutut pajaaq inissisimarisinnaalluni Inatsisartut sinnerlugit, taamaammat kingorna aamma kukkunersiuisoqarsinnaavoq sumulluunniit tamaat attuumassuteqanngitsut partiini toqqagaasaraluarlutik. Taamaammat agguaqatigiissimaneq toqqaannartumik assigiinnarpaa aningaasat isertut aningaasartuutissat tamaasa aqunneqarnerat tassani inissisimaffiusarpoq. Aap, torrak, tassa imatut paasisaqartillugu inatsisaappat unioqqutiinnarneqarsinnaanngilaq aamma, tassa imaappoq, unioqqutitsisoqarpat inatsisinik kinguneqartitsisoqarsinnaavoq, akisussaasisoqartitsisoqarsinnaavoq kingusinnerusukkut. Tassami aningaasanut inuiaqatigiit ooriutigivaat taakku aqunneqarnerat uagut akisussaaffigaarput. Kommunalbestyrelsimi aamma taamatoqqeqqissaakkanni inissisimavoq sakkukinnerulaaginnartumik, taakku aamma akisussaapput inatsisit iluanni aningaasartuutit assigiinngitsullu malissallugit. Malinneqanngippata ilaasortaasut allaat malersorneqarsinnaapput akisussaasunngortinneqarlutik. Taamaammat maannakkumut naalakkersuinikkut politikkikkut pisortatigoortumik ingerlatsinermi pissaaneq pingasoqiusamik agguarneqarsimanera asuliinnaq suliaanikuunngilaq. Immikkut tamarmik imminut nakkutigisussanngorlutik aaqqissugaapput. Taamaammat inatsisit tunaartaralugit Inatsisartut suliarisimasaat, inatsisiliarisimasaat taakkuupput malinneqaqqissaartussat avaqqunneqarsinnaanngillat. Taamaammat suleriaatsit ilaatigut immaqa sinaakkutigaat pitsaasut tasisuartut inissisimasinnaagaluarlutik maleruagassaqarput ersarissorujussuarnik tamarmik. Suu, tassa uanga aamma kukkunersiornermut ataatsimiititaliamiippunga, aamma tassa taanna ilumoorluinnarpoq oqaatigisat, tassa partiilersuunnagu tappikani sulisarpugut. Suut suliarinerigut allaanerulaarput aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamiit tassami, tassani politikkernata maleruagassat inatsisit assigisaallu malinneqarsimanersut isigisaratsigit, tassa periutsit nalinginnaasumik. Taamaammat ilumoorluinnarpoq taanna oqariartuutigisat tassanilu aamma soorunami anguniagaalluni kukkusoqannginnissaa taamaammallu kukkunersiornermut ataatsimiititaliaq ila ujartuisussaalluni sumi pitsanngorsaasinnaavoq, sumi ilikkagaqarsinnaavugut tullissaani pitsanngorsarlugu. Kisianni aamma soorlu takunikuuipput benzinimik atuinermut atatillugu ila soorlu assersuutigalugu. Tassunga ujartuisoqarnikuuvoq qanoq kukkusoqarsimaneranik, tassa taamaammat aamma akisussaatitsisoqarnikuulluni taamani. Tamakkua ilaatigut nuanninngikkaluit aamma tikinneqartarput, tassa taamaammat inuiaqatigiit aningaasaataat atorluarneqarnissaat qulakkeernissaanut tunngavisseeqataanera taanna malunnartorulluni. Taakkulu kommunini aningaasartuutit taavalu aningaasaqarnermut inatsimmi tunngaviusut budgetlovimik aallaaveqarnerat taanna qularnanngitsumik aamma arlallit immaqa tusarunik eqqarsassagamik suugami aamma taanna. Tassa tunngavissiigami taanna inatsisitigut uagut aningaasaqarnermut inatsisisaqarnissatsinnut aammalu kommunit taamaanissaannut. Taamaammat pikkunaalaaraluartoq taanna immaqa aallartitsissut siulliutilaarpara, arlalippassuit uani Messengerikkut arlalippassuit pingasut. Pingasut allaffigaminnga assinipaa ataatsimik nipeqartilaaginnarpara tassa ukua ikiorsiissutit soorukua angiinnanngikkisi ataaseq aperigami tullia sooruna ilaasa angeraat pingajualu suna tunngaviuva aningaasalersornerani suminngaanniissappat aningaasat ila taakku apeqqutit nuannarigakkit taamaammallu una unnuk livernissaat aallartilaarusullugu, malinnaasuususi ilissi tusartilaassallusi Inatsisartuni issialluta uagut Jensilu qanoq isigineripput, qanorlu immaqa ajoqersuussinnaaneratsigit qanoq tunngaveqarnersut ukua oqaluuserisassagut. Tassa aningaasanut inatsit budgetlovimik tunngaveqartumik tamavimmik aallaaveqarput aningaasallu suminngaanneernissaat, sumullu atorneqarnissaat tamarmik allattugaasuussaalluni maleruagassaqarluni taassuma tungaatigut. Tassa tassani immikkuullarissorujussuarmik inissereeratta. Tassa immikkut ittumik partiit siuttui soorunami oqaloqatigiittarnerat taakkartorneqaraluarput. Kisianni aningaasivimmi inatsisissami pusiatlovimi maleruagassat assigiinngitsut qiviaraanni sinaakkutai tassani qaangilaarneqartut immikkut ittumik iliuuseqartoqarpoq. Aningaasamut uninngasutigut 1,6 milliardiusut iluanni 900 millioner taamaallaat toqqusaagut, pinngitsoornani karsimut uninngasuutit minnerpaaffissaat 700 millioner kronikkamiikkamik ataavartumik aningaasersi allallu suna tamaat qulakkeernerunnummi inissisimasussaanera allarpassuaq peqqutigalugit tassani taama taanna inissinneqartarpoq. Karsi imaarutivillugu imaaruteqqusaanngilaq. Taamaammat maannakkut aningaasaliissutit qiviaraanni qaammatini pingasunuinnaq inissisimanera aarlerinanngitsutut inissisimanera Naalakkersuisut oqaatigeqattaarpaat. Kisianni aamma aningaasat suminngaanniit aaneqassanersut apeqqut taanna torrattorujussuuvoq. Peqqutigalugu Naalakkersuisut maannakkumut suli aningaasat suminngaanniit aaneqarsinnaassanersut oqaatigeqqissaarsinnaanngilaat. Inatsisartut taakkuugaluarput eqqartuisussat, tulleriiaarisussat taakkuummatami suleriaaseq naapertorlugu pusiatlovi iluani Inatsisartut amerlaneruuteqartut akuersisussaasut taakku inatsiserimmassuk. Aningaasamut inatsit inatsisaammat. Taamaammat ilai Naalakkersuisut siulittaasuat oqartaraluarpoq aningaasat taakkua aamma taama aningaasaqarnermut naalakkersuisoq nukissiuussiornissamut Qasigiannguani Aasiannilu aningaasat aaneqarsinnaasut. Taakku nammineq kisima aalajangersinnaannginnamik Inatsisartut inatsiserimmassuk, Inatsisartut inatsisaat allanngortinneqassappat aatsaat Inatsisartut nutaamik aaqqeqqinneratigut taakku immikkoortinneqarsinnaapput. Tamakku tamaasa maleruagassat sinaakkutai mikiarlugit demokrati ingerlanneqarnerani aallartittoqarnera ukiorpassuarni politikkimi suliaqartuusimalluni suleriaatit tamakku inatsisiliarisimasut suliinik inatsisaanngimmata, tasisuartumik inissikkiartornerat eqqarsarnartoqartorujussuupput aamma taamaammat Inatsisartut upernaamik ataatsimiileruni pinngitsuuinnatik naak taamatut isikkoqanngikkaluartut maannakkut taama nipeqanngikkaluartut ilanngullugit tamakku tamaasa nalilersuiffigisariaqarpaat partiit avissaartuuffiunngitsumik aningaasat suminngaanniit qanoq nunatta ingerlariaqqinnissaa pitsaanerpaamik qulakkeerlugu oqalussigisariaqarpaat maannakkumut ingerlanneqartoq qaanginnaasiorpallaarujussuartumik ingerlavoq peqqutigalugu taama oqarninnut aningaasat soorunami naalakkersuisut akisussaassuseqartumik nalilersorpaat kisianni manna suli tikillugu ersarinnerusumik naalakkersuisut inuiaqatigiinni minnerunngitsumik aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamulluunniit suminngaanniit aaneqassanersut suli saqqummiutinngilaat taamaammat killiffik imaannaanngitsorujussuanngorsinnaasoq aamma aarleqqutigisariaqarpoq nakkutigineqanngippallaarnerat, taamatut ingerlanerat akuersaarneqarsinnaanngitsutut inissisimammat. Aap, tassa unnummut oqaluuserisassatta ilamernga tassa tikilaarpagut. Pisarnitsitut maanga killiffeqarninni taalaassavara aamma ilissi malinnaasuususi unnummut qujanarujussuaq piffissaq atorassiuk malinnaarusullusi. Parti Naleqqap YouTubianit, Parti Naleqqap Facebookianit, Jens Napaattooq Facebookianit, imaluunniit uanga Facebookinnit malinnaagussi, periarfissaq suli kaammattuutigissavarput, nalunngisasi uunga soqutiginnissinnaasut sammisassatsinnut, samminikuusatsinnullu, atii allakkussiuk kommentarini taggerlugit, taakku aamma malinnaasinnaaniassapput, imaluunniit una aallakaatitsineq deelerussiuk, taava aamma nalunngisasi takusinnaassavaat malinnaaffigissarsi una, taava periarfissillugit peqataasinnaanissaannut. Tassa tamatigut aasiit immaqa taamatut oqarluaannaruma periarfissaavoq allat aamma peqataarusuppata Inatsisartuniittut, partiini allaniittut tusagassiortut peqataarusuppata uani soorlu massakkut Jensi uaniippoq. Jensitut nuillutik apeqqutinik tunniussisinnaapput, aperisinnaapput ilissilulli aamma periarfissaagaluarluni ilissi soorlu kommentarini allattarpusi kisianni tusagassiortut soorunami periarfissikkusuttaratsigit aamma taakku nakkutiginnittussaagamik politikerinik. Taakku aamma apeqquteqarnissaat periarfissikkusuttaratsigit suli taanna periarfissaq ammavoq, unnummut taalaassavara, atia taanianngilara kisianni ooqattaavugut, misiliivugut, imatut tusagassiortut peqataatillugu uani qanoq isikkoqarnera misilitsilaarlugu neriuppugut atorluarumaaraat uagut Facebookitsinni uani YouTubetsinni assigisaallu peqqussutaanngilaq atussagaat allat atorusukkunik nammineq Facebookitit KNR-iuppat, suugaluarpalluunniit taanna uagut ajortussaatinngilarput pitsaanerpaavoq innuttaasunut peqataatitsinerup qaffassarnissaa. Taamatut oqaaseqalaariarlunga qujanaraasiit malinnaasorpassuarnut, tikilluaritsi arlaannillu apeqquteqassagaluarussi, piareeqqavugut, uuma ingerlanerani aallakaatitsinerup ingerlanerani apeqqutisi tulleriiaalaarsinnaassallugit. Politikkimi soqutigisaqaruit soorunami aamma tikilluaqqusaagami taanna isummersorneq. Nalinginnaasutullu uani oqalukkaangatta sivitsuussilaartarpugut ilaatigut oqalulaarluta kisianni tassa soorlu Jensi oqaatigereernikuusaa torrutiinnartaratsigu uani liveraangatta taamaammat ilaatigut sivisulaarsinnaasaq oqalorujoornerput suna tamaat peqqissaarlugu tulleriiaaqqissaarlugu kina qanoq oqaaseqassanersoq piareersarneriutsigut. Taamatut oqaaseqareerlunga tikilluaqqigitsi aamma malinnaasut nutaat tamassinnut tikilluaritsi. Massakkut aatsaannaq taakkartoratsigu una ikiorsiiniarneq aningaasaqarnermut, aningaasatigut, aningaasanut inatsimmi tunngaveqartoq kisianni aamma ila soorunami ikiorsiissutit qanoq isikkoqarnerat arlalippassuit massakkut maluginiareeramikku tassa piviusut allaajuaannangajakkamik pilersaarumminngarnit. Uagut, tassa Jens Napaattooq, ataatsimiititaliami tassani peqataavoq, naameernikuuvugut ikiorsiissutit taamatut isikkoqartillugit, akuerinissaannut amigaateqaratta nunatsinni naleqqussarnerunissaannut. Arlalippassuit suaarutigivaat suliffeqarfiit ikiorsiissutit pisariuallaartut, arlaatigulluunniit naammanngerujussuartut. Tassa tamakku aamma ilaagamik aningaasanut inatsimmi allanngorniarutsigu aningaasartuutissagut amerlatsinniarutsigu assigisaallu ila 60 millionit missaanni avataatigut tassa taakkua ikiorsiiniarutta immikkut aalajangiisinnaanissaq pisariaqartarami. Pisinnaatitsissut allanut tunniutiinnarlugu akisussaaffimmik tiguserusunnginneq allat taanna nammineq akisussaaffigissavaat uagut taamatut eqqarsartuunnginnatta. Jensi, malinnaavallaaqigavit-una eqqarsarlunga immaqa nipangilaaruma periarfissilaarniarlutit ilanngusserusukkuit. Tassa soqutiginartorujussuarniaritsi malinnaasortagut allattaqattaalereeramik. Aap, torrak. Qulequttat tassa uagut aalajangiikannertarpagut taamatut sivikitsumik aallarteriarluta killiffimmi politikkikkut kissalaarfiusut ullut kingulliit eqqartorneqartut. Kisianni innuttaasunit taamatut ataatsimiititsisarnitsinni imaluunniit livertarnitsinni toqqaannartumik malinnaatitsinitsinni inuit anngussaat aamma eqqartortaratsigit toqqutiginnarlugit taamaammat piareersagaanngitsumik ataatsimiititsinerput taasarparput livernarput. Inuit peqatigalugit, tusaallugit, taakku anngussaat nalilersorlugit politikkikkut qanoq isumaqarfigineripput nalornissutaajunnaarluni ersarissumik isummerfigisaratsigit. Maannakkumut suli uanga livertalernitsinninngaanniit ilai apeqqutit oqimaattaraluaqisut uagut tungitsinninngaanniit nalorninnguarluta inissittanngilagut, nalornissutigisanngilagut, isummersorfiup assigiinngitsut soqutiginartorujussuit qaqilerneqartartut. Soorlu 2001 Uinnguaq Berthelsen. Tassani ullumi kilisaatit Royal Greenlandimi kilisaataanut Nuummut Sisimiunullu ikiartortut Savalimmiormiut 180-it. 180-it pisut tamakku akueriuaannassavagut, kalaallit sukkanerpaamik taarserniarta, taarsersuiniarta innuttat akissarsiaat Kalaallit Nunaanni sulissapput. Tassa ilumoorpoq taanna Kalaallit Nunaanni sulisussaanerat ukiorparujussuanngortuni taakkartorneqartuartoq uani Naleqqaminngaanniit sakkortoorujussuarmik tamaviaarutigeqattaartarparput. Qineqqusaarutigisarparput, kisianni qineqqusaarutaannaanngitsumik aamma Inatsisartunut Naalakkersuisunut ataatsimiititalianut tassa sapinngisarput tamaat periarfissat tamaasa ammalaartullu atorluaannarparput. Savalimmiormiut ilinniarfeqarlutik allatuulli nuannaartorisarpakka uanga nammineq oqaatsitsit tamakkiisumik ingerlatsitsisuusut, allaat kilisaatini maskiinarummimut pulagaluaraanniluunniit nammineq ilinniarfeqarput. Uagut maskiinarummimut kalaaleq aatsaat Danmarkimi ajukkunnanngitsumik sapinnguaani ilinniartaraluartoq, kisianni aqumioqarniarnikkut, tassa umiarsuup naalagaat aqumiut igaffimmiittut pisortaat ilanngullugit kalaaliunissaat nunatsinni pigereeripput ukiorpassuanngortuni maannakkut tamaviaarutigivarput. Inatsisartuni angusaqakassalluta inissikkiartoraluarpugut, kisianni Inatsisartut suliarimmassuk Naalakkersuisut saqqummiunnialerpat aatsaat 2025-mi 90-inngornissaat anguniagarput piviusunngussasoq peqqussutiminnik suliareqaat kiisami. Ukiuliipput kisianni 2025-mi aatsaat. Uanga taanna tallimaannanngoraluarput, kisianni suli siuartinniarsarivarput, tassa aalisartut aqumiut quliugaangata qulaaluat nunatsinni aallaaveqartariaqarput. Savalimmiunut angerlaqattaarnatik ilumut utoqqaligunik, utoqqalinersiat Savalimmiunut sulinatik nunatsinni sulisariaqarput, nunatsinni kalaallit sapinngitsut pikkorissut amerlanerusut pigivagut atortuartariaqakkagut, taanna taakkartortuaannarparput aamma tunuarsimaarnata tamaviaarutiginera suli ingerlateqqissavarput. Ullumi Kangerlussuarmi taakku anguniagaqarfigisaripput naluneqanngimmata, Kangerlussuarmut apuummata inuit 180 200 tungaanut Sisimiut Nuummullu ikiartortut savalimmiormiorpassuit tamaviaarutigeqaluarpaat assileqattaarlutik takutinneqarsinnaassammata kalaallit inuiaqatigiit takuniassammassuk pissaaneq qanoq annertutigisut suli tigummineqartut savalimmiormiuninngaanniit. Savalimmiormiut anisinniaannarlugit anisinnianngilagut. Suu. Savalimmiormiuluanngilagut, kisianni una Kalaallit Nunaanni, nunap inuit pisinnaasut, ilinniarsimasut, internationalimik allagartaqartut, ajukkunnanngilluinnartumik nunarsuarmi sumiikkaluaruni aqumiusinnaasut, taakku nunatsinni aalisariutitsinni aalisarnermut nunarput aningaasarsiornermut pingaarnerpaamik iniss'isimammat kalaallinik aamma ingerlanneqartariaqarput, sapinngilagut, sapinngilaat, taanna neriuppunga piaartumik 25 inissiisimaneq siuartittariaqaripput, partiilersuunagu tamakku tassa aaqqissuuttariaqalertuunuku nunap inuit aallaavigalugit ingerlatsinitsinni amerlavallaarujussuaqaat kia saqqummiussarisimaneraa peqqutaallugu tamakku aporfissalersorlugit nunap inuit pilliutigineqartarnerat. Taamaammat Savalimmiut soraarsinniarsarinngilagut ikaarsaarfeqarluta piaartumik inissinnissaat suliunnaaraangat kalaallinik peqareerpugut sukkasuumik Kalaallit Nunaanninngaanneersunik taarsertalerniarluta Savalimmiormiut aamma nunatsinni kilisaatini taama inissisimarusukkunik Kalaallit Nunaanni nunaqalerniarlutik angerlarlutik maani inuiaqatigiinni kalaallinik iluaqutaallutik inissisimaniarlutik. Maannakkut nalunngilarput oqaatigineqartituut ullumi aasiit 180 angullugit ikiartortut kisitsisit amerlavallaarujussuarput suli. Taamaammat tupinnarpallaanngilaq kalaaleqaterpassuit taanna anersaaruluutigisarmassuk tupinnanngitsumik. Uagut taanna anguniarnera sakkukillinermik ingerlateqqissavarput. Taamaammat Uinnguaq Berthelsen pisarnertut aalisarnermut tunngasuni taama qaqilereqqinnut taama periarfisseeqqikkavit, politikkeqarfigineranut, qujanaq. Neriuppunga paasinartumik nassuiaateqarfigilaarlutit takinaalaaraluarlugu. Tassa taamaattarpoq tassa unnummut aasiit tassa taamaattuaannassaaq. Uagut liveraangatta, apeqqut ataaseq aamma takkuttuaannartoq Ittorsimiuna naak peqataarusunngilaa. Taava uteqqilaassavara taamani neriorsuutigineqarmat killortereerunigooq. Tassa naatsorsuutigaarput ullut arlaanni aamma maanga tikinnissaa Nuummut Inatsisartut ataatsimiittussaagatta taanna neriuppugut tassani aamma kaammattoorluarneqarnini tigulluarumaaraa taavalu peqataalaarumaartoq. Uani qularnanngitsumik aamma aporfiit ilarisinnaassavat eqqartornikuusarput siornatigut. Massakkut Facebookikkut tamassi imaluunniit YouTubeikkut malinnaavusi internettikkut. Kisianni kalaalerpassuaqarpoq nunatsinni sineriatsinni najugallit. Immaqa nalinginnaasumik imatut Facebook ikumaterujoorneq ajoraat. Immaqa malinnaanngitsoortartut imatut aallakaatitsinitsinni immaqa tusarnaarusussagaluarlutik, oqarluaannarannimi peqataarusussagaluarlutik immaqa periarfissannik ujartuiorusukkaluartut. Kisiannili raatiukkut aallakaatitsisinnaanngikkutta taakku tikikkuminaattorujussuit. Imaluunniit fjernsynikkut. Ila periarfissat ukua massakkut uatsinnut oqarniappunga atukkiunneqartut tassa internetti atorlugu aallakaatitsisinnaanerput soorunami qujamasunnaqaaq, kisianni amigaateqarpugut suli. Ilarpassuasi massakkut taggillattaallugit piugasi, delerlugu aallakaatitsineq pivusi. Taamaasilluta amerlanerulaat aamma takutissinnaassallugu unaanngitsoq naleraammat kisianni politikkikkut isummerluta nuisinnaanerput taanna atorluarassiuk qujanarujussuaq. Raatiukkut qanorlu peqataasinnaagaluarutta. Qanorlu raatiumi ila aallakaatitsiviugaluarpa una imaluunniit fjernsynikkut. Immaqa taama amerlanerit data ajornartorsiutiginagu aamma peqataarusussagaluarput. Tassami uani Inatsisartuni ataatsimiinnissaq eqqarsaatigissagatsigu tassunga ikaarsaapallalaassagutta. Arlalippassuit maluginikuuaat, marsimili uagut noqqaassutigigipput coronali suli iluamik nunatsinni takkutinngitsoq, ataatsimiikkusulluta aatsaat eqqartukkagut aamma samminiarlugit ikiorsiinissaq aningaasanut nunatsinni naleqqussaanissaat tunngavissaqarluarluta ila unneqqarilluta oqaratta ila aajuku takkuttussat piareersimaffiginiartigit. Taanna imaanngilaq kingumut qiviarluta allat tikkuartorigut, naamik unneqqarilluta taamani oqaatigaarput aajuku nalunngilarput suliassat takkutilertut piareersimaniarta. Massakkut taamaasisoqannginnerata kingorna kiisami naapilerpugut. Ataatsip aperigaminga Inatsisartuni ataatsimiinnissaq sooq pisariaqarpa? Immikkut ittumik naapereerpusi. Tassunga atatillugu arlalippassuit aamma Sermitsiamiittut allaaserineqartoq maluginiarsimamikku taanna erseqqarissalaassavara tassa Inatsisartut upernaanerani ataatsimiinnissaat soorunami allaanerugami immikkut ittumiit ataatsimiinnermit, immikkut ittumit ataatsimiinnermi sammisassaq qaaqqussumiittoq kisiat sammineqarsinnaavoq. Allamik qaqitsisinnaanngilagut immikkut ittumik Apeqqutilliisinnaanngilagut, oqallinneq pisinnaanngilaq annertunerusoq. Taamaammat una Inatsisartut upernaaneranni ataatsimiinnerat qaqugu aallartissanersoq suli pisortatigoortumik paasinngilarput, Sermitsiami takusinnaavarput aprilip 17-ianiissangatikkaat. Kisianni aana eqqumiitsuat massakkut atuarsinnaasagut ila Sermitsiamiittut aallaaviuppunngooq qaqitsisinnaannginnissarput oqallisissianik aalajangiiffissanik. Kisiannili corona sunniutai aatsaannaq ila hjælpepakken taaneqartarpoq ikiorsiissutiniittut suliluunniit sammineqarnikuunngitsut. Qanorluta ila una apeqqut qanorluta iluaqutigisinnaavarput immikkut ittumik ataatsimiinneq imaluunniit nalinginnaasumik ataatsimiinneq, sunaana allaaqutigigaa. Taamaammat tassani neriuppunga arlalippassuit unnuk malinnaasuususi paasisinnaagissi una immikkut ittuunngitsoq kisianni ataatsimiinnissaq pisariaqartoq oqallinnerup pilersinnissaa ilissi malinnaasuususi allallu nunatsinniittut eqqortumik immaqa taamatut taaniarsarisuugukku sullinneqarnissaa qulakkeerniarlugu. Tassa qinikkatut sulineq ingerlakkusukkatsigu. Ilaasa kingullermik paasivaat aamma una aallakaatitsinerput immaqa qineqqusaarnertut isigisaraluaraat, kisianni taava innersuupparput ila ukioq sinnerlugu, ukioq ataaseq affarlu sinnerluguugunarpoq massakkut aallakaatitsisarnikuuvugut imatut, aatsaat taamaasiulinngilagut. Taamaammat aamma neriuppunga inuit tigulluarumaaraat Inatsisartut ataatsimiinnerannut atatillugu aamma oqallisissianik aamma ilanngusserusukkatta soorunami. Tassa uggornartorujussuuvoq maannakkumut Inatsisartut ataatsimiinnissaat ukiarmi siullermeerneq tassa pingajussaaneqartarami inatsisissatut suliassat, assigiinngitsut suliat, ilaa soorunami aappassaaneerneqartarput, kisianni pingajussaaneerneqartussat, tassa aappassaaneerlugit pingajussaaniiginnassavagut, ataatsimiititaliami suliarineqareersimasut upernaami uani. Soorlu uanga siunnersuutiga ataaseq ilaanikuuvoq, naluarput ilannguteqqissanersorluni ukiarmi ilanngussukkagut aappassaaneerneqartussaagaluit oqallisissiagullu, coronavirus takkummat arlaatigut naalakkersuinikkut suleqatigiinnermi Inatsisartut malinnaatinneqarnerullutik akisussaassuseqartut nuartikkallaratsigit ataatsimiinnissaq maajimi kinguartinneqarmat. Taava nutaamik nalilersueqqinnissami neriussimagaluarpugut ataatsimiinneq aalajangiiffigineqarpat inissinneqartussaq. Suu. Taamaammat maannakkut inissittoqaqqilernerani suna tamaviat kipparissorujussuarmik qulaaninngaanniit ataasiakkaani soorunami Inatsisartut siulittaasoqarfiata sinaakkutissaq aalajangersortarpaat innersuuttarlugit Inatsisartullu amerlanerusoqartut taakku aalajangerneqartut akuerineqartarput. Kisianni taamaakkaluartoq inuit ataasiakkaat taamatut aaqqitaat ajoraluartumik 31 partiilersorlutik ilaasaasii nammineq ataatsimiititaliami partiimik aalajangersimasaat maleqqiinnartussaavaat. Taanna malunnartartorujussuuvoq inuiaqatigiinni ilaasa peqqusersuuteqattaagaluarpata suut ataatsimiinneq pisariaqarpa? Ataatsimiinneq pisariaqarpoq Inatsisartut nuna qinigaattut taakkuummata aningaasanut inatsimmi kisimi suliaqarsinnaasut. 2020 aningaasanut inatsisissaq milliardit tungaanut allanngoreerpoq. Taamaammat 7 milliardit missaanniittut taama annertutigisumik allannguiffigineqareerpoq inuiaqatigiinnilu aningaasarsiornikkut aalisarneq ulorianartorsiukannerluni inissisimanersoq aarlerinarsiartuinnartumik oqaatigineqallattaalereerpoq avammut niuerneq innarlerneqarsinnaanera peqqutigalugu. Aalisakkat uninngasoorutigineqartut tuniniapiloorneri ajornartoorsinnaanera eqqaallattaarneqarpoq. Taamaammat imaannaanngitsorujussuarmik ornitaqartilluta akisussaasumik qinikkat inississappata oqaloqatigiinnikkut qanoruna ajornannginnerusumik anigussagipput una. Takornariaqarneq maannakkut ukioq manna iluatsinngitsoorpoq aningaasarsiornikkut taanna sukarsuit ilaattut iluatigineqartarqisoq ukiorpassuarni millionerparujussuarnik taperneqartuaannarluni inissisimasoq maannakkut qanoq imaaliallaannaq aningaasarsiutaanera ajortigisumik inississinnaasoq takoreerparput. Taamaammat qerititsiveqarnikkut nunaqarfinni allanilu arlaannik avammut tunisisoqarsinnaajunnassagaluarpat assartorneqarsinnaajunnaarluta inississigaluarpat qulakkeeriinnilluta inissiisariaqarpugut. Aalisarnerput aningaasarsiornermut pingaarnerpaamik inissisimasoq pitsaanerpaamik atuagaqarfiginissaa qulakkeerniapallattariaqarparput. Taamaammat Inatsisartut ataatsimiinnerat ilutigalugu Naalakkersuisut kisimik isumalluutiginagit illoqarfik nakkaqaaq apussuaq. Unnaqagut inissiffiusariaqarput tamanna. Taamaammat oqaluunnersorsuarmi ilaa. Uassau amerlasoorujussuupput aamma ajakkuinnanni qujanartumik nammineq tupinnaraluartumik akisussimaqisumik taakku testinnguit Danmarkimi tassiivinnami tiimerparujussuit atorlugit assartorsimavaat, paaserusunnartorujussuuvoq angalasartut taakkuummata nunap inuisa akilerumaagaat qanoq aaqqiisoqarsimanersoq. Tamakku tamaasa ilanngullugit nalilersuiffissaqqittorujussuupput. Uanga mobiilinnguaq sianertoq. Ajunngilaq, tigulaarniaruk. Jaa. Imaattoq. Livertuut toqqaannartumik. Facebookikkut. Malinnaaniarit. Aappaagu sianerumaarpunga. Ja, bye. Torrak. Tassa ilumoorluinnarami tassa taakkua oqariartuutit. Taamaammat Inatsisartuni ataatsimiinnissaq taanna, ja, oqaannarsinnaanngilagut asuliornerusoq, aamma soqutigittaattuunerusoq pandemeeqarnermut, tunilunnersuaqarnermut, kisianni akerlianik soorunami ataatsimiikkunnanngilagut peqquneqanngikkutta tunilunnersuup aqqani maani susoqassagaluarpat. Soorunami taanna ima tikinngilarput. Kisianni piareersaaneq ingerlasariaqarpoq. Inatsisitigut maleruagassat assigisaallu qiviaraanni ila pisassaqaat taama upernaakkut ataatsimiinneranni. Uani tullianut ikaarsaalaarusunneq aamma ilaavoq USA. Imaluunniit sanaartorneq siulliuteqqaalaassavarput. Aningaasaqarneq inatsit eqqartoqqammigatsigu. Sineriammi taanna sanaartugassanik piiaalluni taavalu qitiusumut aningaasat nuussornissaat assigisaallu. Immaqa massakkut tikilaassanerparput. Tassa immaqa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Sineriak sumiiffikkaartumik inukitsuararsuulluni inissisimavoq, ukiorparujussuarni politikkikkut sanaartornerup tungaatigut sumiginnagaasimasoq. Tassa uagut oqartarpugut Nuuk ineriartornera ajorinnginnilluinnarparput, aamma pissusissamisoorpoq, kisianni sineriak pilliutaanera akuerinersinnaanngilluinnaqqissaarparput uagut Partii Naleqqaminngaanniit. 2013-imi, ukiut arfineq-marluk matuma siorna, 2009-minngaanniit 13-imut, 800 millionit sineriammut aningaasartuutigineqartartut sanaartornermut peerneqarmata 800 millioninnguit, ja, millionilipparujussuit iluani sanaartugassanik aningaasaliissutigineqartartut kommunit qitiusuminngaanniit aningaasaliissuteqartartut selskabit aningaasaliissutigisartagaat ilanngussoraanni annertunngikkaluarput, kisianni imatut sunniuteqartigisimapput, sumiiffipparujussuarnik ineriartorneq unitsinneqarsimavoq. Taamaammat aningaasaliissutigineqartartut taakku taamani kukkussutigineqarsimasut Partii Naleqqaminngaanniit uagut tamaviaarluta taakku utertinneqarnissaat nipiliutigiuarpagut. Nuna tamaat assigiimmik procentinngorlugu ineriartortinnissaa taakkartortaratsigu. Upernavik assersuutigisarpara, uanga politikerinngoqqittussaanngikkaluarlunga takugakku angerlarlunga ukiut qulit sinnerlugit nikissimanngitsoq, maanngaanniit aallarama ukiut tallimat tungaanut sanaartorfigineqarnani inissisimareersoq, ukiut 15 tungaanut uninngatinneqarsimanera akuerineqarsinnaanngilaq. Nunaqarfinni fabrikkiliortussat ukiut tamaasa aappaagu pilersaarutigineqarfigineqartut, kinguartinneqaqqittuartut. Nunaqarfiit ilai Royal Greenlandikkut allallu isumaqatigiissutiorfiorlutik 2025 tungaanut Kangersuatsiakkut soorlu qaleralinnik tunisiiffigineqassanngitsut taakkartorneqartut inissinneqarsimapput. Taamaammat sanaartorneq maannakkut Siumut qujanartumik oqaatigeqqittaleraluaraa siammarneroqqissasoq sineriammut, taavalu aningaasat, aningaasaateqarfimmi anlægsfondimut uninngasut sinneqaraangat taakku sineriammut atorneqartassasut neriuppunga oqaasiinnaassanngitsoq kusassara timitaqanngitsoq. Timitalertariaqalerpoq, uanga nakkutigaarput. Maannakkut takkuttartut aningaasat immikkoortinneqartartut ajoraluartumik qitiusumut aasiit inisseqattaaqqinneqarput. Oqaaseq atorneqartoq sineriammunnguaq agguarneqarumaarput. Taava punkti 40-nngorlugu ukiarmi aningaasamik inatsisissamik taakkartugaat. Uagut politikkitsinnut qanigaarmata nuannaammersimagaluarpugut, kisianni aningaasartaani inatsit misissuataaleratsigu pakatsisimaqaagut, oqaasiinnaaqqimmata anguniagakkanngooq, takorluukkanngooq. Ila ukiut qassit anguniagaassagamik, ukiut qassit takorluugaassagamik, piffissanngorpoq sineriammut, sineriak pilliutigeqqinnagu aningaasat uninngatinneqarnissaat, taamaammat maannakkut aningaasaateqarfimmi taamatut pilersaarutigineqartut uninngasut neriuppunga pilliutigeqqillugit sineriak inissittoqassanngitsoq, taamaaliortoqassappat inuiaqatigiit kalaallit annertoorujussuarmik sunnerneqaqqissaagut. Ineqarnerup tungaatigut sanaartorneq qimataasimavoq ullutsinni naleqqukkunnaartuni illuni akisuallaarujussuartuni kalaaleqaterpassuit nunat inuit najugaqarput. Taamannaana husleje akiliuaannarlutik. Taamaammat suliassaqaqaaq, taamaammat neriuppunga Inatsisartut aningaasanut inatsisissaq Upernaamut uani naapinnerminni aamma killiffimminni alloriaqqinnissamut pilersaarusiorluta qanoruna una ajornartorsiorneq anigussagipput oqaluuseriumaaripput pitsaanerpaamik Kalaallit Nunaat inuinullu iluaqutaasumik aaqqiiniassagutta. Suu, tassa soorlu Kaalaaraq Løvstrøm allataa una, Upernavik aalisartoqarfissuaq, aalisartulluunniit talittarferinngillat. Qaqugummita taanna sulissutigineqassava. Tassa ilumoorami una oqariartuut ila puigortaarunaratsigu, aalisakkat inuussutissat nappatitta annersarivaat nunatsinni. Kisiannilu aningaasaliissutit sunut tamanut allanut atorneqaqattaaginnavillutik, takornarissat, takornarissat, takornarissat. Soorunami aap inerisaaneq pisariaqartarpoq ilaatigut. Kisianni una Jens aatsaat taakkartunga ila sineriammut aningaasaliineq imaanngilaq qitiusumi akerarigut Nuummi najugallit, Sisimiuni imaluunniit Ilulissani arlaatigulluunniit taanna oqaluuserineqanngilaq kisianni siammarterlugit pisinnaagaanni aningaasalerlugit sualummik makku pisariaqartitsisut. Taanna alloriarneq annertoorujussuuvoq assersuutigalugu Jensilu talittarfik massakkut qimalaarlugu taassagukku ajornanngitsoorlaannguaq assersuut. Uanga Jensimut nassiussivunga Nuummiit Upernavimmut. Qanoq sivisutigisumik utaqqivunga taakku nassiussat? Sapaatip-akunneri qassit? Tassa sukkasuumik nassiunneqarpoq. Tassa akisunerpaaq atorlugu nassiunneqarput. Tassa ulloq ataaseq marluk ingerlanerinnaanni apuuttussaagaluarpoq kisianni sapaatip-akunneri sisamat utaqqivara. Suu. Tassa taanna aamma talittarfeqannginnerup saniatigut aalisartortut maani ajornartorsiutigisaat atortunik pisariaqartilluinnakkaminik kinguartiteqqissinnaanngitsumik aalisarnermut allaat innarliisumik amigaateqarunik aalisaqqissinnaanngitsut tikiunneqanngippat. Taamaammat talittarfeqarneq ilumoorpoq ukiorpassuarni maani amigaataavoq umiatsiamitaat qassit annaaneqarpat nalillit Kalaallit Nunaat inuiaat namminneq akilersugaat iluamik talittarfeqannginneq peqqutigalugu akileraarnerpaajupput aalisartut naak oqartoqartaraluartut 20 procentiinnartarput naamik akiliinerpaajupput, qaleralinguaq qaqissagunikku 4 procentertarput, afgiftimut suliluunniit qaqinnagu, tuninerani ilunngullugu ingerlaannaq ilanngaasigineqartarpoq, qaavatigut taamannaannaq aningaasartuuteqarput, sulisoqarput, taakkulu aalisartut akilersorpaat, akileraartarput, nunatsinni aningaasarsiornikkut tunisaannakkut iluaqutaanngillat nappataapput, taamaammat talittarfeqarnerup saniatigut aamma umiatsiamik qaqitsivimmik amigaateqarpugut angallanneq anginerusunik qaqitsivimmik motorilerisinnaasunit ilumoorpoq Kaalaaq taakkartugaa taanna avatangiiserisaa taassuma annertoorujussuuvoq ukiorpassuarni ajornartorsiutaapput aamma angallat ajoraluartumik kingunerisarpaat inuit piffissarujussuaq aalisarnermut atugassaraluani annaallugu Aasiannukarlutik ukiut tamaasa angallatitik iluarsartikkiartortarpaat. Taamaammat ukiuni aggersuni tamakkuupput aaqqittariaqartut qaqugu aningaasanik nitsinneqarniartoq. Tassa ilanngunneqaqqinngilaraasigit aalisarneq maannakkut takutippaa nunatta maannakkut aningaasarsiornera annaattussanngorpaa takornariaqarneq suna tamaat ajalusoorpoq. Kisianni annaassilluni taamatut inissittuaannaraluartoq, pingaarnerpaalluni inissittuaannaraluartoq, aalisartut avatangiisaat atortorissaarutitigut periarfissai inerisaaffigineqanngippallaarput. Neriuppunga maannakkut upernaamik aningaasamut inatsit eqqartorneqaqqissasut tamakku nalilersuiffigineqqinniassammata uppernarseqqikkatsigu nunatta aalisarnerup nunarput napatikkaajuna, aalisartunikkut nunarput napatikkaat. Taanna qimaqatigineqarsinnaanngitsoq maannakkut ukioq manna uppernarsivarput nunarsuarmioqatitsinni avammut mattulluta inissinnitsinni. Suu, tassunga taava atatillugu aamma soorunami alloriarnerup tullia sammisassatsinni imaanngilaq qimaannarik nutaaq sammisassat kisianni ila oqaluuserusutatta unnummut ilaarigamikku aamma aalisarneq ullumikkut pissutsit taavalu siunissami takorluukkat immaqa taamatut taagaanni. Tassami corona ata nalaani massakkut pissutsit allanngorsimaqaat nunatsinniinnaanngitsoq kisianni nunarsuarmioqatitsinni. Taamaammat uani aallannerani aallaaviuneruvoq aamma ilissi malinnaasuususi tusarusunnarami qanoq eqqarsarnersusi suna ernumassutigaasiuk, qanoq takorlugaqarpisi ilissinnut ulluinnarsiutissinnut sunniuteqassanersoq una aalisarnerup eqqugaasinnaanera. Taanna taalaareerlugu eqqarsaatigisassassinnik tunilaareerlusi aallarniuteqalaassagaanga oqarlunga uanga ilinniarnikuuvunga soorunami timmisartortartutut, kisianni aamma nunanut allanut niuernermut immikkut ilisimasalittut inissinnikuullunga, CBS-imi ilinniarnikuullunga. Tassunga atatillugu, imaanngilaq suna tamaat uanga nalunngikkiga. Kisianni isumaqarpoq Ilinniarninni atortorissaarutit ilarpassui ilikkakkakka ilarigaat qiviassallugu nunat assigiinngitsut niueqatigisagut qanoq inissittarnerannut qanoq uatsinnut sunniuteqassanersoq. Tassanilu ilaasa puiugaat, imaakkami nunatsinni tuniluuttoqanngilaq taamaammat ajunngilaq, susoqarnavianngilaq. Takornariaqarneq taanna immaqa puioqqaalaarutsigu allarujuugami soorunami tamatta nalunnginnatsigu ingerlaannavik sunniuteqartoq takornarialerisunut. Kisianni nunani allani corona pisuulluni neriniartarfiit ammanngillat. Nunani allani nalinginnaasumik inuuneq ingerlanngilaq. Tassa imaappoq nioqqutissat killeqalereerput tunisat neriniartarfinnut. Uagut nioqqutigisagut nunatsinni nunanut allanut, tassa nunanut allanut niuerneq ajorput uagut nalunngilara kisianni Danmarkimi tunisagut taakkulu ingerlateqqissagaat, taakku qiviassagaanni soorunami aamma eqqugaajartornerat takorloorneqarsinnaarujuulluni ilutigalugu massakkut nassiussigaangatta ilarpassui aamma Danmarkimiiginnartarami qerititsivimmi pisisoqarnissaata tungaanut. Qaleralinnut taanna ajorpallaanngilaq, qalerallit sivittaajarujummik qerititsivimmiissinnaapput, kisianni raajat allatut inissisimalaarput. Aamma taakku qularnanngitsumik killeqarami qanoq itigisumik qerititsivimmi uninngaterujoorneqassanersut sulilu nutaatut tuniniarneqarsinnaallutik kingusinnerusukkut. Taamaammat taanna ernumassut uaniikkami nunat allat eqqugaapput uatsinnut qanoq sunniuteqassava. Taamaammat Jensi aatsaannaq taakkartugaa tassa ila aningaasanut inatsit suminngaanniit tunngaveqarpa ikiorsiissutit sumiippat, takornarialerisut kisiisa ikiorserniarpagut imaluunniit aamma qanoq allanik takorluugarpugut suliffeqarfiillu qanoq kaaviiaartitaat nikitsigaat. Kisianni aalisakkalik tuniniaanerput niuernerput nunanut allanut unikaallakkiartornissaa takorloorneqareerpoq. Akit appariartornissaat takorloorneqareerpoq. Tassa qiviaannarutsigu uulia akia ippassaq marlunngornermi, ippassarli ullumi, ullaaq marlunngornermi ullaassaagunarpoq. USA-mi tuniniagaasoq minusimiippoq akia. Tassa imatut paasisariaqartillugu aningaasanik pisisoq tunillugu uuliamik nassartillugu. Inisseqqanikuuvoq, nalunngilara sivisuallaanngitsumik taamaattoq kisianni taamaakkaluartoq ila pingaaruteqarami paasissallugu sunniuteqalerpoq nunarsuarmioqatitsinnut una tuniluunnersuaq. Uagullu eqqugaanngitsoorsinnaanngilagut. Tassa uuliamik pisisoq aningaasamik akilerlugu pisitinneqarpoq. Suu. Aningaasamik pisisuunngitsoq, uuliamik pisisoq. Suu. Ila eqqumiilaartorujuugami taannartaa. Suu, tassa taamaakka. Ila ila piniartoq, orseriartortoq. 200 literimik orsersinnarluni 1000 kronimik tunisittoq. Orsertarfimmininngaanniit. Orserami qujaffigineqarluni ilaa. Suu, orserami qujaffigineqarluni aak aningaasassat. Suu. Uani sanaartornermut tunngasumik immaqa attuumassuteqarsinnaavoq aamma Arne Broberg 2023 apeqqutigisaa. Tassa Qeqertarsuaq naqisimaneqarnerup nalaani aapakorneq nunatsinni qanoq isumaqarfigaasiuk. Tassa taanna immaqa qulequtannguanngorlugu eqqartorparput maannakkut. Imaannaanngitsumik inissisimaffigineqarnera sumiginneraangat qanoq eqqorneqartigisarnerat. Aamma Qeqertarsuarminngaanniit uani noqqaassutigineqartaraluarlutik tusaaneqannginnerat, Qeqertarsuarmi kisimi ajornartorsiutaannginnami taamaammat assersuusiuinnartarpugut soorlu upernagu immaqa Qeqertarsuaq siunissami assersuutiginerusinnaavarput. Qeqertaq ila maannakkut saqqummiunneqaqattaarput inissiarpassuit, INI A/S attartorsinnaajunnaarlugit matuuginnaraat inueruttut. Sineriammi Nuummi inissaaleqisut ukiorparujussuit utaqqisut. Taava apeqquteqartut allat tassani saqqummeraa soqutiginartorujussuanngorlugit inissikkamiuk 2030-mi. Inuiaqatigiit kalaallit 30.000 Nuummut najugaqalersimassasut tassa ukiut qulit ingerlanerinnaanni 13.000-inik amerleriassasut 17.000-ininngaanniit ullumikkut inissisimaffianinngaanniit tassungaani ingerlagatta. Taamaammat Nuuk ikiorserlugu aamma inissaaleqinera annikinnerusunngorlugulusooq sineriammut siammarnerulluta inuutissarsiornikkut inissisimaannanngitsumik kisianni aamma aqutseriaatsikkut pitsaanerusumik akikinnerusumik periuseqarluta aaqqiisariaqalerpugut. Maannakkut qallunaarnittorujussuarmik nunat inuit aallaaviginagit Suna tamaat aaqqissugaavoq, marloqiusamik pingasoqiusamik aaqqissugaavoq, taamaammat kommunit siunnerfigineqarnikuugaluarput sisamaannanngorlugit annertoorujussuarmik aqutsiffiit taakku tigussagaat, taava qitiusumi inatsisiliorneq Inatsisartut taamaallaat isumagiligissagaat. Sanaartukkanik tunngasut tunniunniapiloorlugu ukiorparujussuit ingerlasimanerata assigiinngitsorpassuarnik tamakku aaqqissuussinerigaluit innarlerneqarsimapput. Taamaammat tupinnanngitsumik nia demokrati qanimut oqartussaaqataaneq siornatigut kommunit mikinerusut nammineq aningaasat aqqukkallaramik amerlanerusutut inissisimanngikkaluartut sunnerneqarnatik nammineq tulleriiaarineq inississinnaagamikku maannakkut amigaatigilersimasaat utertinniarlugit kommunit utertinneqarnissaat taakkartortuarmassuk tupiginngilara uanga. Aamma uanga miseqatigissanngilara kommunit taamani sisamanngornissaanni tamaviaaqataasut ilagaannga, kisianni ullutsinni maannakkut takusakka aallaavigalugu aap kukkusimavugut. Naleqqussaaqqikkaajaqarpugut. Kisianni pissutitoqqanik nutaanngitsunik uteqqissuugut. Imannak nutaamik eqqarsarluta aqutseriaaseq nia demokrati allaanerusoq ullutsinni una iluani naleqqunnerusoq sunaana ujartussagipput eqqartuiffigalugu alloriaqqittariaqarpugut. Taamaammat niapit demokratiimik ingerlatsineq oqartussaaqataaneq aningaasat sulinissaat agguarnerullugit inisseqqinnissaq avaqqukkuminaatsorujussuuvoq, taamaanngippat apeqquteqartut ilaasa qaqiligaat 2030-mi inissaaleqereeqisoq Nuuk annertoorujussuarmik sunnerneqaqqilluni suli nuuffigineqarnerujussuaq annikilleriarnerni annertusiartuinnartussatut isikkoqarpoq politikerit maannakkut sinaakkutit sanarfisaat peqqutigalugu. Aap, uani immaqa taalaassavara politikkikkut kissaateqarneq qitiusumut inuit inissinnissaat illoqarfimmut ataatsimut. Sineriak immaqa suusupagiinnartutut isigalugu inissittarneq taanna aallaaveqarsinnaagami soorunami aamma sumiiffik aallaavigalugu tassa uagut siunnerfiginngilarput taanna qitiusumut Nuuk 30.000-inngornissaq. Anguniagaanngilaq uagutsinnut Naleqqami. Kisianni taanna borgmesterimiit saqqummiunneqarnikuulluni ila Sermersuumi taamaassallutik. 2017-imi januaarimi taanna saqqummiunneqarpoq. Taava sanilliutissagaanni 2019-imi ullumikkumut, tassa januaarimi 2020-mut Nuuk 342-nik ilasimalluni Nuummi najugallit. Massakkut Nuummi najugaqarput 18.326. Tassa una suaarutigineqarmalli Nuuk allerujorujussuarnissaa. Aamma eqqarsaatigineqartariaqarpoq ilaatigut immaqa imatut taaneqarsinnaassasoq kissaataanerugunarpoq piviusuninngaanniit. Tassami Sermersuup kommunianiittut katillugit 17-imi 21.000-iummata illoqarfinni najugallit. Taannalu sanilliutissagaanni ila 17.000 sinneqalaarnera taamani Nuummi massakkumut nikeriangaarnikuunngilaq. Aamma tassunga immaqa oqallisigineranut pingaaruteqarpoq taassallugu 30.000-inik najugaqartoqartinniartillugu. Illoqarfik ineriartorfissaqartinnagu sumut sanassavarput, illoqarfik mittarfissualiorniartoq qeqqinnaani sanaartorfissarpassuit taakku inissat atorsinnaajunnaarlugit. Taamaammat una kissaateqarsimaneq aamma qanoq piviusuutiginersoq taavalu kikkut akilersussaneraat taanna soorunami isummersorfissaavoq politikkikkut. Kisianni nalinginnaasumik uagut taanna anguniagarinngilarput qitiusumik inuit akilersussallugit. Kisiannili sumi najugaqarfiit killeqanngitsumiunngitsoq soorunami pisinnaannginnerput kisianni ineriartornissamut peqataalluta. Kivitseqatigiilluta naligiimmik inuit inuutissallugit. Tamavitta assigeeqqissaamik pineqarsinnaannginnerput taanna tamatta nalunngilarput. Kisianni allat akigalugit inuit ilaannaat ikiorsersinnaannginnatsigit. Tassami taanna nalilersortuarparput ilaa, ataavartumik oqallisigisarparput. Kisianni annertusiartuinnartumik inissisimanera qiviaraanni ukiut qulit iluanni takorlooruminaakkaluartoq. Suu. Uanga tassa taanna eqqartuisarnitsinni aamma ila isumaqarpunga tassani qanillattortaraluarluni ilaanni ungaseqqittartuuvoq malunnartarpoq. Suu. Partiiqatigiikkaluarluni nalilersuiuartaratta. Suu. Tassani aamma isumaqarpunga assigiinngissinnaanera ilaanni ersilaartarpoq. Aamma ammasuminaasut qunuginagu. Suu. Assigiinngilaarsinnaasumik isummersorfigipput tassani erserseqqiinnarparput. Uanga, suu, Ittoqqortoormiit assersuutigisarpara, siorna tungaanut inoqalernikuugaluarpoq. Ukiuullunga ingerlaneranni maannakkut 300 sinneqalaarinnarput. Tasiilaq inuttusiartorpoq nunaqarfimminngaanniit nuuarfigineqarami. Sineriak tamaat qiviaraanni Kullorsuaq eqqaassanngikkaanni nunaqarfiit tamarmik nerisaaffigineqannginnami, piorsaaffiginineqannginnami inuuriartupiloorput. Taava Kangerlussuakkunni silasiortut Nuummut nuunneqartarput, Sakutooqarfik Kangilinnguaninngaanniit nuunneqarpoq. Umiartortut Ilinniarfiat Paamiuninngaanniit Nuummut nuunneqarput. Ilinniarfiat assigiinngitsut Nuummut katersuunneqarput. Annertusarniarsarineqarput suli atorfinittut utoqqatsissutigisarpaat. Nuummigooq sulisut pikkorissut. Sineriammi amigaatigineqartussagaluartut Nuummiimmata Nuummiittariaqarput suliffissaq nutaat inuiaqatigiit ingerlataanni pilersitat. Tassa taanna sakkugiuarpaa maannakkut. Allaat meeqqanut suliniuteqarnermut assigiinngitsunut arlaatigut maannakkut utoqqatsissutigeqattaarpaalluunniit Sisimiuni suliffeqarfik arlaat inissittussaq. Sisimiuniissinnaanngilagut sulisununga amigaateqartussaammat Nuummiittariaqarpoq. Aamma Qaqortumi aamma taamatut. Qaqortumiittussaagaluartut avannaanunnguup nuuttariaqarpoq Sisimiunut. Ila taamatut aaqqeeqattaarnerit pilliutigigaluttuinnarpaatigut taamaammat. Taamatut ingerlaannartoqassappat, taamatut eqqarsartariaaseqartoqaannassappat, tassa Nuuk alligaluttuinnartoq sineriak pilliutigigaluttuinnarnera annertusiartuinnarnera malunnarsiartuinnarpoq. Aamma nioqqutissat sineriammi akisunerujussuat malunnarnera aamma pilliuteqaqattaagami. Taava aamma kaperlattartumik qullermik aningaasartuuteqarneruguit issinnerusarluni inissisimavoq kiassarnermini ila suunngitsunnguat isikkoqaraluartut tamaasa inissisimaffiit avaleraasa imaannaanngitsorujussuarmik inissisimagamik ilinniartitsisut nunaqarfinnut kaammattorniartarnerat ajornarsinerujussuunikuupput ukiorpassuit ilinniartut illuat nutaanngilingaarmata, orsutungaarmata, ullutsinni naleqqutinngingaarmata, najuumanneqarnatik inissisimalersimammata, palasip illui palaseqarniarnikkut allatigut ukiorparujussuit sumiginnagaasimanerat peqqutigalugu palaseqarniarneq ajornartorujussuartut inissittarput. Tassa taamatut tulleriiaarlugit taakkartorsinnaagaluarpakka, uanga toqqammavilersuutigisartakka sooq qitiusumut katersuuneq aallartinnersoq. Tassa aningaasat 100 millioninnguit aallarniutaasimasut taakku analyserernerani tamaasa takusinnaavakka qanoq innarliisimatigisut. Suu. Ilumut uterteriarlugit taakku uppernarsissavarput takussavarput sineriak uummaqqissaaq, kaatarpalaaq, pilattorpalaaq aallarteqqissaaq oqaasisinnaanngitsumik ilumut aningaasat taakku immikkoorteriartigit agguarlugillu. Taava periarfissaq taava takutissavaa ilumut pimoorunneqartoq oqaasisinnaanngitsumik kusassaannarlugu qineqqusaarutiinnartut timitaqanngitsumik inisseqqissanngippat. Suu. Tassami imatut akerlilernianngilara oqaatigisat, isumaqatigisorujussuuara taanna taakkartukkat. Tassami ila inuppassuit paasineq ajoramikku sooq aamma qitiusumik nuuartarnersoq inuit. Kisianni angallanneq iliuuseqarfigineqanngippat. Sineriammi najugaqarneq soqutigineqanngippat pitsanngorsarfigineqarnissaa soorlu nioqqutissat akikitsut pilersuisut piginissaat soqutigineqanngippat kiffartuussineq sineriammi soqutigineqanngippat. Taava soorunami illoqarfinni anginerni nuussorneq aallartissaaq. Soorunami najugaqarneq pitsaaneruppat. Akikinneruppat illoqarfissuarmiinneq sooq akisunermik taava ila najugaqassappat ila. Una inuit ataasiakkuutaat tunngavilersuutaat nuukkusunnissamut tassa ataqqinartorujuugami paasinartorujuullunilu. Kisianni aamma peqarami sineriatsinni nuukkusunngitsut. Ja, kissaateqaraluartut peroriartorfimminni utoqqalinissartik, najugaqaannarnissartik. Taakkuuku aamma ila puigornaveersaarlugit, taakku akiginagit akuerisinnaagakkit ila inuit namminneq sumut kiffaanngissuseqarlutik nuukkusuppata akueraarput soorunami. Uanga killilersuinianngilanga nuussornermut imatut oqarlunga aamma nuussussanngilasi. Kisianni una ila ujartoriga uanga taalluaannaraanni qanoq nuukkusunngitsortut kiffartuussinnaavagut aamma. Ila kikkut tamarmik illoqarfimmut ataatsimut nuutseriarlugit ajornannginnerusutut inuuniarneq inissinneqarsinnaannginnami aamma. Ataasiaannarata aamma eqqartornikuuarput inersuarmi kikkut tamarmik Nuummut nuukkaluarpataluunniit suna inuussutigissagamikku. Socialissappat nuussortut tamarmik. Imaluunniit suut suliffiit nutaat aallaavigissavaat. Ila una nuussorneq aallaaviuppat suliffimmik allamut nuunneq taava ajortussaqannginnami soorunami. Kisianni nuunniaraanni suliffeqarluni uanngaanniit suliffeerulluni allamut nuunneq. Taava iluaqutaasinnarluni inuiaqatigiit akornanut artukkeeqataalluni inissittoornissaq taanna orniginannginnami aamma. Kisianni tassami imaanngitsoq ajortuusoq. Ilaatigut inuit suliffeeruttarput piffissami sivikinnerusumi sivisunerusumilluunniit taanna aamma ajunngilaq. Tassa taamaammat paarisassaagut, paaqqutarisassarivagut innuttaasut tamavimmik Inatsisartunut. Tassami qallunaatut eqqarsartorujussuanngornikuugatta ajoraluartumik. Nuummut, ila, Nuummut nuunneq akikinnerunngilaq. Kisianni. Ullaaq nalinginnaasumik 10.000 missaani akeqarpoq. Suu. Sineriammi akikinnerujussuarmik inissisimasinnaavugut nammineq illuliat allallu atorluaraanni. Taava pinngortitaq avatangiisit neqissaqarnikkut tunniussinnaasaat nammineq pilersorsinnaasuugut killilersuineq ingasattajaartut atunngitsuuppat. Taava pisiniarfinni pisiassat annikinnerussagaluarput. Maannakkullu mitit tikialerput. Suu. Ilaa maani ukiinikuupput. Manniliulerpat manniiluunniit tigooqqasaanngilagut. Tusind taamani immaqa millionit. Manninnguiluunniit siulliit atoqqusaanngilagut. Appat manniliulerpata siulliit tigugaluarutigi ingerlaannaq mannilioqqittussaasut. Kalaallit Nunaat nunamini atorluaqqusaanngilaaluunniit. Ila avatangiiseq pinngortitarput aallaaviginagu ingerlagatta. Taamaammat akisunerusumik inuuneqalernerani tamanna kinguneqarnikuuvoq, angallanneq akisoorujussuarmik inissiffigineqarnikuuvoq, kiffartuussinermi isumaqatigiissut taakku eqqartortarnikuuvoq qisagut innersuussutigiinnassavakka. Aamma Piilip ilisimasaqarfigilluarpaa taakkua. Taava peqqinnissaqarfik matuugarput annikillisaaffigineqarput ungasinngitsukkut Ittoqqortoormiit nakorsaat peeriataarpaat. Ja. Avinngarusimasumik ungasissorujussuarmik inissisimasoq. Tassa tamakkuninnga peqqutaallutik inuit allatut ajornartumik naamik meeqqakka uanga toqqissisimanerusumik inissisimatikkusuppakka taava pilliuteqarlutik illoqarfimmi anginerusumik immaqa kissaatigeqqissaanngikkaluarlutik nuuttarput ilinniagaqarsimagami periarfissaqarami. Taamaammat atuarfiit aamma taakku taakkartorpakka ilinniartitsisut sinaat ilinniartitsissutissaqanngippata meeqqatik pitsaasumik atuarnertinneqarsinnaanngippata siunissaa pinerullugu atuarfik pitsaanerusoq ujartorlugu illoqarfimmi anginerusumik nuuttarput. Taamaammat ataasiakkaarinnarlugu aaqqitassaanngitsoq politik tamarmik imminut ataqatigiit peqquteqarput, tamakku aaqqinneqanngippata nuussorneq ingerlaqqissaaq, taamaammat politikkikkut suliassaq annertoorujussuaq ataqatigiissinnissaa uagut oqaasertalertarpara naak nunap inui aallaavigalugit nunarput sanarfiniartigu. Suu, tassa ilumoorluinnarpoq. Uani kingullermik ataaseq allakkamik uteqattaarivallaarasi, taanna immaqa aamma aallaavigilaarlugu ingerlariaqqilaarutta. Suu. Taava apeqqutilinut saalaarsinnaagutta. Una ataasiaannarnanga aamma takuara tusagassiorfinniippoq, innuttaasut arlalippassuit apeqqutigivaat, aamma massakkut takusinnaavara Bente Ottosenip apeqqutigigaa uagutsinnut. Skærmimut ikkutilaarpara, atuffatilaarpassi. Aperilaarlassi, maannakkut angalasinnaanngilagut. Ilinniartuulluta maani DK-mi angerlarniaraluarpugut. Itigartaajuarlutali. Kammagut angerlarrapput uagulli maaniiginnartariaqalerluta. Ilinniartut oqariartorfigineqaraluarput naalakkersuisunik aammaluunniimmi utoqqatserpunga. Ilinniartut oqarfigineqaraluarput naalakkersuisunit angerlarallarsinnaasugut kisianni ataasiakkaat angerlarallartinneqarput. Tamanna ilaatigut immikkoortitsinertut taagorneqarsinnaanerpa? Uagut corona pillugu ernumassuteqarpugut soorunalimi aamma allat taamatut misigipput. Taava uani ajoraluartumik sinneri takusinnaannginnakku, skærmimi neriuppunga takusinnaagissaq killeqarami tassani, Bente tassa qujanarsuaq apeqquternut aamma akerusuttorujuara, neriuppunga, una takusinnaannginnera aallaavigalugu minitaqanngitsunga. Kisianni akiniarsarissavara aamma soorunami qanoq uagut isummernersugut. Oqassaanga sooq oqaqaat. Naa. Ai, ja, ilumummi taamani nuanneqaaq taamaasigavit. Bente tassa kisivit taanna apeqqutiginngilat. Ullumi aamma tusagassiortut ujartuineranni aperipput pisariaqavissumik angalanersuua. Taava takussutissaq ilaat, taakkartorneqartoq tassaagami politikerit nuimasunngooq arlaat inuuissiortoriarluni, allamut angalasoq. Ila taanna allatut qanoq oqassuunga naliligassatut qinnuteqarsimanersoq, sooq taanna angerneqarnersoq, allat ilisiartorniartoq, naameerneqarnikuunersoq, kingornalu allatut assigisaanik allat aamma inissisimanerat, illillu massakkut apeqqutit aallaavigalugu ila angerlarusukkaluarlutit taanna inissisimanerit sooruna taakku assigiinngitsut. nalunngisaq aallaavigalugu angernaartarpat inuit, naameernaartarpat inuit. Ila taakku apeqquterpassuit uteqattaaginnaavinneqartut paasinartorujuupput. Kisianni tassa tunngaviusumik taasarissavarput ila uagut taanna akuuffiginngilarput aalajangeriaaseq. Kisianni tusaamasagut ullumikkut aamma apuunneqartut uagutsinnut ukuupput. Ataasiarlutit qinnuteqarsimaguit naameertillugillu qinnuteqaqqittariaqanngilatinngooq, pissutsinngooq allanngoraluarpataluunniit naameertereernikuugavit. Taanna uanga ajuusaarutigaara ilumoorsimassappat sullarlunnertullu immaqa nalilerusunnerullugu allaat. Sakkortusinnaagaluarpoq taanna oqaaseq sullarlunneq, kisianni una tunngavigaara politikkikkut aamma akuusussaagatta qanoq aalajangeriaaseq ingerlanneqarnersoq qulakkiissallugu, inuit sullinneqarnerat qulakkeerniarutsigu uagut akisussaagatta. Atorfilittat akisussaanngillat, uagut politikerit akisussaavugut. Tassa taamaammat taanna politikkikkut aamma nalilersuiffigisimavarput Naleqqap iluani. Qanoq aaqqinniarneqarsinnaanersoq. Tassa uagut immikkuullarissamik inissisimanerput tuniluuttoqannginnaqa paaqqutarissavarput. Suu. Taanna ingerlatissavarput sanngiinnerusortagut 8000 missaanniittut pilliutaasinnaasut inissisimasut paareqqissaartariaqarpagut, politikkikkut taanna akisussaaffigaarput, qimaqatigineqassanngilaq. Taamaammat avataaninngaanniit taamatut noqqaasut qanoq aaqqissuussiffigineqarsinnaanersoq nalilersuisarnitsinni Piilip siunnersuutiginikuuaa Kangerlussuaq atorluarsinnaagipput. Kangerlussuaq marloqiusamik inissisimagami illuatungaanut mittoqaraangat timmisartorsuaq taakunga tikissinnaavoq. Taava taakani misissuisoqareerluni ullut tulleriit qulakkeeraanni avataaninngaanniit tikittoq tunillatinneqarsimagami tikittoq taava qulakkeeraanni nunatsinni misissoqqinnerani taava terminalip aappaanut nunatta iluanut angallannermut tuniluuffiunngitsumik ikaarsaarsinnaanngorluni inissiffigineqassasoq siunnersuutiginikuuaa Pele Broberg. Uanga taanna assorujussuaq eqqarsaatigilluagaasutut isigaara. Taamaammat neriuppunga naalakkersuinikkut oqaloqatigiinnikkut tamakku periarfissaasinnaasut piaartumik aaqqiiffigineqassasut. Tassami nunatsinnut suliartorusuttut kalaaleqaterpassuit ilaa Danmarkimi peqquteqarlutik inissisimasut suliaqartut nunatsinnut suliartorusukkaluartut aporferpassuaqarput, assigiinngitsorpassuartigut arlaatigut taamatut aqqutissiuunneqarsinnaappata tuniluunnissaq akiorniarnera taanna tuniluutinnginnissaq qulakkeersinnaagaanni aqqutissiuullutik taamatut uani inississinnaasoq siunnersuutitsialattuugatta taanna taarusuppara. Taamaammat periarfissarsiornikuuarput kisianni Naalakkersuisut maannakkumut suliaqarnerarlutik inissisimapput qanoq Kalaallit Nunaat ammaqqissanersoq, neriuppunga tamakku siunnersuutit qaqittakkagut ilaat aamma eqqarsaatigilaarumaaraat oqartartuarnerinnaanngimmata. Tassa ilumoorluinnarpoq tassa aamma ila una Pintiaqqap apeqqutinik naggasilaarpara imatut tamanna immikkoortitsilertut taaneqarsinnaanerpa. Ersarissumik immaqa angeriiginnarukku uanga isumanni, immikkoortitsilertut soorunami inissisimavoq, sooq immikkoortitsinersut taanna akisinnaanngilara, tunngavilersuutaat nalugakku. Kisianni tassa qularnanngitsumik oqariartuuteqarnikuuppata Naalakkersuisut angerlarsinnaassasut ilinniartut, taava ilaannaat angerneqartut, ilaallu naameerneqartut, taava tunngaveqarsimassapput, taannali naluarput. Taamaammat uani siunissami tulliuttumi, soorlu Jens Atsaan taava imaat nunatta ammarneqarnissaanut pilersaarutit killiffiat naluvissorparput, peqataaffiginngilarput, imaanngitsoq peqataarusunngitsugut, aamma eqqartuigingaatsiarpugut, qanoq takorluugaqarpugut, soorlu aatsaat taava Jens nersualaarlunga, naak uanga isiginngikkaluartunga uani nersualaagassalu tassunga eqqarsarnermut, kisianni aallaavigiinnarparput nalunngisagut. Nunanut allanullu qiviarluta qanoq iliorsimanerannut, uagut qanoq atorluaasinnaanerput, immaqa takorluulaarlugu oqaluuserisimagatsigu. Taamaammat una siunnersuut uanga taasimasara uangaammat siunnersuutaanngilaq. Kisianni oqaloqatigiinnitsinni partiip iluani aallaaveqarluni. Tangajulaariarlunga. Immaqa Taava 2053 Sinni Sokkertaqas Kajusenip apeqqutigivaa corona peqqutaalluni angallanneq mattunneqartoq nunaqarfissuugut ingerlariaqqinneq ajuleratta sumiginnarneqarpugut. Allaannginnami qallunaajunngitsoq sumiginnarneqartugut. Uagummi qallunaat inissinneqarlutillu inuuniarnikkut iliuuseqarfigineqartut uagummi assoqalisimaaginnassaagut. Tassa taamatut kisimiinngilatit saqqummiussaqartut aamma taamatut immikkut ingerlariaqqissinnaajunnaartut inissittorpassuit taamatut pineqarsimanerat tupinnartorujussuuvoq. Qujanartumik amerlanerit aaqqiiffigineqarput kisianni illit aaqqiiffigineqarsimanngikkuit ajuusaarnaq immikkoortitsilluni taamatut iliortoqartussaannginnami nalunnginnakku illit Nuummi najugaqartuusutit Sisimiunullu tikeraarnikuullutit angerlariaqqikkaluarneq mattussaagavit aaqqiiffigineqartunik ilaasussaagaluarputit. Taamaammat pisinnaareersut, periarfissaqareersut, periarfissaqannginnerit taamatut immaqa oqajaannginnerit, toqqavilersunnginnerilluunniit naluara suna peqqutaasut ilai taamaaliinnarneqartarnerat akueruminaatsorujussuarmik uanga oqaasertalerusuppara. Taamaammat aamma immaqa pinteqatut immikkoortinneqarlutik taamatut amerlasuut inissinneqarsimanerat akueruminaatsorujussuuvoq. Taamaammat nalilersortariaqartut tamakku ilagivaat, qanoruna pisoqarsimasoq siunissami, tamakku taamatut peqqinnginnissaat pinaveersaartariaqarpoq, nunap inui, suut taama pineqassappat, allat suut tamaasa tapiiffigalugit, aaqqiiffigalugit inisseriarlugit nunaqavissut, allamut tikeraarneq angerlaqqissinnaajunnaartorlu, inissaqarnanilu inissittoq, suut taama sumiginnagaatiginera akueriuminaatsorujussuuvoq, taanna uannut aamma angunnikuuat. Tassa arlalippassuit utoqqatsissutigeqqissalaassavarput soorunami apeqqutit immaqa tamakkersinnaanngikkutsigit, imaanngilaq apeqqutit atugarusunngikkipput kisianniuna ilaatigut tulleriiaalertaramik taava tammartaramik kommentarit aamma uagut oqaloriartortaratta taamaammat qujanarsuaq tassa malinnaasuususi taamatut aamma apeqquteqartarassi. Nuannertaqaaq apuussasi aamma taamatut. Taamaammat una imaannaanngitsorujummik nunarput inissisimanera tamatta suleqataaffigerusukkatsigu sinniisutut imaluunniit qinikkatut, uagut sulinerput taanna ingerlannerani livertarnigut imatut iluarisorujuuvugut. Imaanngitsoq qineqqusaaratta kisianni aamma suut uummammiorinerugut uagut ilissinnut apuullugit, ilissilu uummammiusi aamma takusarlugit. Taamaammat ilaatigut kukkusarpugut aamma, taanna aamma Jensi taarnikuuaa aalajangiikkat qanga qiviaraanni imaluunniit qanittumi assigisaannillu kukkusinnaasarpugut soorunami. Pingaarnerpaajuvoq nalussanagu uagut massakkut qinigaasugut sualummik, allamik nalugakkit qanoq aalajangertarnersut uagut nassuerutigisinnaasarparput kukkugaangatta. Taava pingaarnerpaajusarpoq qanoq aaqqissinnaavarput, qanoq pitsaanerpaamik angusaqarfigisinnaavarput, partiitut, qinikkatut, inuiaqatigiittut, suleqatigiittut. Tassami uagut kisimiinnginnatta aamma suliatsinni. Gangimi uani partiit gangimi suleqateqarpugut arlalinnik. Tamaavimmillu aamma ulluinnarmi ila oqaluuttarlutigit sulisuusut maannajuttut. Soorunami tamarmik partiit maani politikeriit najuutinngillat. Soorlu massakkut Jensilu oqaluuppugut immaqaluunniit ilissi liverfigivatsigit Jensi Upernavimmiittoq. Taamatuttaaq partiit allat aamma illoqarfinni allani nunaqarfinni allani najugaqartitsisuupput. Taamaammallu immaqa uagutsitulli Facebook atorusunngikkunikku allatut immaqa pisarlutik. Taanna naluara massakkut. Kisianni gangimi atorfilittat soorunami oqaloqatigiinnaavittarput, ataqatigiissarisarpugut, qanoq piniarpugut. Uani Pintiaqap ila taamatut naqissuseqqippaa immikkoortinneqartutut misigisimanini tupinnanngitsumik taakkartoraa. Kisianni tassa taanna uagunna aamma naalakkersuisut kisermaassillu maannakkut ingerlatsilerneranni atorfinittat suleqatigiissitarsuaq taanna aallaavigalugu kisimi sulillutik ingerlatsiniarsarigamik. Allaallu naalakkersuisut siulittaasoqartakkut innersuussaat malippagut. Taakku toqqammavigalugu sulivugut. Nunarput matuna uagut tamaviaarutigisimagaluarput Partii Naleqqamik avammut avataaninngaanniit tikeraartut matunissagutta tamaviaarutigigatsigu. Marlunngornikkut suli matorusunngikkaat tamaviaarutigalugu uparuartorneqaraluaqaluta siulittaasut angunikuuaat matussasut, neriussimagaluarpugut pingasunngornikkut pissasoq, tallimanngornikkut kinguartinneqarpoq unnuaqqanut matussasoq, aarleqqutigisimagaluarparput inertuereeratta suli inertuinerunerput sivitsorsarneqaqqissasoq, kisianni qujanartumik matuvoq. Maannakkut nalaataqarpallaarnata qujanartumik aqqanillit tamarmik anigoqqillugu inissipput tunillanneqarsimagaluartut siaruaannanilu. Taava maannakkut siaruaannaveersaarnissaanut ilissi taamatut inissinnersi immikkut uagut eqqartorsimavarput qanoq aaqqinneqarsinnaanersoq. Allamik pitsaanerusumik Kangerlussuaq taama atorneqarnani siunnersuuteqartoqarsinnaappat uagut Partii Naleqqaminngaanniit oqaloqataanissatsinnut piareersimavugut. Kisianni periarfissarsiortariaqarpoq. Aamma Sisimiuni taakku aqqusinermi miloriunneqaannartut Taamatut periuseqarnerpassuit immikkoortitsilluni akuersaanngilarput uaguttaaq, naamerluinnaqqeqqissaaq. Immaqa naqqilaarsinnaavakka Jensi, neriuppunga ajorinngikkit. Ilaana. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuata nunarput matunnginnamiuk, angallannermut tikinneqarsinnaanerani avataaniit. Kisianni Danmarkip statsministeriata matugamiuk. Tassa taanna ilumoorpoq sioqquppaa, kisianni uagut taanna marlunngornermi. Ja. Nunarput matussasoq aalajangerpugut tallimanngornermut unnukkut unnuap qeqqani kinguartinneqarpoq. Aamma sineriammut taanna angallannermut atuukkami. Taamaammat inertuinissaq tassani arlaqqutigisimagaluarparput. Ileqqorissaaratta ilungersunarmat killiffik qassiiliutiginngilarput kisianni ilungersuutitta pingaarnerat taanna ilagisimavaat. Suu. Aamma atuarfiit matuneqarnissaat, meeqqeriviit matuneqarnissaat, taamatoqqissaaq aamma kaammattuutigisimagaluarput. Kattornannguaq allataa tigulaassavara una immaqa tigoqqilaarukku Bentiaqqap taakkartunga. Tassa politimesterip aammalu nunatta nakorsaanera oqartussaanerpaasut oqarfigineqarpunga. Tamanna eqqortuua corona pillugu. Immaqa imatut taagukku, uanga tassani ataatsimiititaliarsuarmi ilaasortaasoq, ataaseq oqaluullugu atii pisariaqanngillat, oqarpoq ilaatigut tupigisarlugu tusagassiorfinni paasigaangamikku qanoq aalajangiisimallutik. Tassami imatut nipeqartillugu tusagassiorfinngooq saqqummiukkaat soorlu ataatsimiititaliarsuaq aalajangiisimasoq. Nammineq peqataanikuunani ataatsimiinnermi tamanit peqataagaluarluni tusarnikuunagu taanna aalajangiunnikuullugu. Kisianni tassa allanit aalajangerneqarnikuusoq kisianni nipeqartillugu ataatsimiititaliarsuarooq tassa taamatut aalajangerpoq. Taamaammat naamik ataatsimiititaliarsuaq eqqarsaatigissagaanni politimesterip aamma nunatta nakorsaanera oqartussaanerpaanngillat. Naalakkersuisut siulittaasua taanna soorunami taarsiisinnaavoq, taavalu aamma oqartussaasuussaavoq qaqugu tuniluunneq qaangiuttutut uagut nalilerneripput. Inatsiseqaannarput sulillutik atorsinnaasatik uani tuniluunnermut ataatsimiititaliarsuup sakkussaatut tunineqarnikuusut. Nalunngilarput utimut qiviaraanni taamani uagut suna tamaat sioqqullugu noqqaagaluarpugut immikkut ittumik ataatsimiipallassasugut taavalu tunngavissillugit inerteqqutaanngitsumik iliuuseqarnissaannut ataatsimiititaliarsuaq sakkussaanut tunerusunnikuullugit. Taanna pisimanngilaq, taamaammat aatsaat inerteqqutaajunnaarput iliuuserisarpassuit ilaa tunngavissipput aatsaat qanittumi immikkut ittumi ataatsimiimmata Inatsisartut. Taamaammat massakkut ingerlanerat inatsimmi tassani tunngaveqarpoq. Kisianni taanna sioqqullugu assersuutigalugu qiviassagaanni tunngavii inatsimmi aallaaveqarpallaanngillat. Taamaammat Naalakkersuisut siulittaasua taanna akisussaanerpaavoq soorunami Naalakkersuisut siulittaasorigamikku. Taava 2013 Nick Lars Jørgen Andersen. Nunatsinni partiini siuttunngaaraluarussi, aqutsisunngoraluarussi livertarnersi ingerlatiinnassuisigit. Tassa taanna uagut periusereerusupparput. Pingaarami paasinikuuarput innuttaasut ulluinnarni uagut isumaliortaraluaratta politikkikkut atorfinni takornarni suliarineqartut innuttaasut malinnaaffigigaat. Taamaammat maannakkut saqqummiisarnitsinni politikkikkut kinaanerput, ilisaritittarparput, qanoq isumaqarnerput, qineqqusaarutitsinnut akerliunngitsumik isummertarnerput, taava kisianni aamma nalilersugassaqarpoq inuiaqatigiinni killiffik paallaavigalugu isummagut tunuarsimaarnatik nalilersorsinnaasaripput. Ersersilaartarparput taanna biililu, soorlu Nuuk assersuutigigatsigu aasiit eqqartulaarparput isummat assigiinngitsut naapiffissarsiornerat. Suu. Taamaammat inuiaqatigiinni naalakkersuinikkut sulilissagutta, partiilersortut qalipaasersortut marluk immikkut unammiuarneq piunnarlugu kisianni uani pingaarnerutikka nunatta inuinut pitsaanerpaaq ujartorneqarnissaa. Taamaammat uagut Demokraatini taanna taasaqataasarpugut, Inuit Ataqatigiinni taasaqataasarpugut, aamma Siumut taasaqataaffigisinnaallugu inissiffigeriataartarparput. Naalakkersuinikkut illuatungiliuttutut inissisimaffigigaluarluni nunatta iluaqutaasussaasut takusinnaagaangatsigu. Suu. Kisianni ataatsimut aaqqinnerat, aaqqissuussaanerat, peqqutigalugu aningaasanut inatsisissamut naaggaarnikuuvugut, nunap inui ataatsimut tamarmik isigalugu aaqqiinerunngimmat. Suu. Taamaammat aap, uanga taanna neriorsuutigerusuppara, periusereerigaq, neriuppunga aamma partiinit allanut kaammattuutigisaraluarparput, aamma aallartikkatta biilit kaammattuutigeqqikkaluarpaat allaat, tusagassiortut peqataaniaritsi, una suleriusaavoq nutaaq, innuttaasunut malinnaatitsineq. Suu. Aamma Naalakkersuisut corona nalaani misilippaat, ajornanngitsuararsuarmik kalaallit TV-kkut malinnaatissinnaavat Naalakkersuisut sulerinersut. Suu. Naalakkersuisut ataavartumik ataatsimiittuaannarput. Ataatsimeeraaramik naalakkersuisunikkut suut aalajangersimanertik saqqummiuttarunikku. Ila TV-kanalit marluk pigigatsigu aappaa atorsinnaavaa. Taanna taamaammat siunissami periarfissatsialarujussuartut innuttaasut qanoq malinnaatinneqarnissaannik sakkussaavoq, kikkut tamarmik Nuummi saqqummiisoqarpat aggersut takkussinnaannginnamik tusagassiortullu ilannguttagaat pingaarnersiut ilanngutsisarmata taava tigoornerusumik imaqarniliaq atuanngikkaluarlugu inuit malinnaatinneqartassagaluarput naalakkersuinikkut. Aap, periuseq. Aallartitarput, inerisarusupparput, taamaammat aamma atortorissaarutitigut aningaasat tungaatigut partiiarput suli mikisunnguummat killeqaraluaqisoq, investeriisimavugut tassa piorsaasimavagut, innuttaasut qanimut qinersisartugut aammalu malinnaarusuttut malinnaatissinnaaniassagatsigit. Suu, tassa taanna ila uterfigeqqiallalaaraanni ilumoorami, Niklas Jørgen Andersenip apeqqutaa nuannerami tassuunartaatigut, Jensi oqariartuutaatut, aap, illuatungiliuttuugaluarutta, naalakkersuisuugaluarutta, una saqqummilaarneq, isummatsinnik saqqummiisinnaaneq, pingaarnerpaamullu immaqa taassallugu isummersinnaaneq illersorsinnaallugulu tunngavilersorluni taamatut saqqummilaarneq uagut ajortussaartutut isiginnginnatsigu. Aammalu, kissaatiginaqaaq soorunami ila nunanut allanut sanilliutissagaanni raatiukkut oqallittarput. Tusagassiortuunngitsut kisianni sammisallit arlaannut, soorlu politikkikkut, politikerit oqallitsittarpaat. Maani nipilersorneq qiviaraanni nuanneqaaq, kalaallit nipilersortut tusagaqattaarluni coronarnerani, sualummik KNR-imi ikiuunniarsarilutik pipput. Kisianni akunnerup iluani qassit minutsit nipilersukkat tusarnaartarpagut. Oqalliffissaq. Taamani, qanoq oqassuunga. Qineqqusaaratta Folketingimuuppat imaluunniit sunuugaluarpalluunniit ataasiaannarata qiviarnikuuvugut aallakaatitsinissat. Folketingimi qineqqusaaratta kingullermik qassimininnguuppat. Sapaatip akunneri arlallit iluanni. Inatsisartunut qineqqusaaratta qassimininnguuppat. Ila taamaammat, uani coronarnerup nalaani ullut tamaasa ataatsimut taanna aallakaatitsisinnaasimaneq ila qanorli ingerlatiinnaraluarpat. Uaguusariaqanngilaq, tassa ersarissumik taanna taarnikuuarput, uagut imatut peqataarusuppugut, oqalliseqataarusuppugut ullut tamangajaasa. Immaqa taava oqarluaannaraanni, kisianni ilaatigut piareersarluakkamik aamma peqataanissaq pisariaqarpoq. Una torrutiinnarlugu oqallinneq aamma ajortussaartinngivipparput. Kisianni soorunami ataqatigiinnerit assigiinngitsut misissortuaqqagassaappata aamma soorunami taanna iluarisaqaarput. Sualummik massakkut Inatsisartut ataatsimiinnginneranni ila periarfissaqarluarnikuuvoq inatsisit qimerloorluarnissaannut assigiinngitsunut tunngasunut, suut allanngorusuppagut, suut siunnerfigerusuppagut allanngornissaannut, qanorlu sunniuteqassappat innuttaasunut. Ila ulluinnarsiutisi ilissi malinnaasusi, Danmarkimi malinnaagussi, Nuummi malinnaagussi, sinerimi malinnaagussi, ilissi ulluinnarsiutisi, ulluinnarni atukkasi innuttaasutut Kalaallit Nunaanni najugaqarusullusi, utissamaarlusi, imaluunniit ilinniaraarlusi pigussi, ilissi ulluinnarsiutissasi soorunami pitsaanerpaamik tunngavissaqarluarnissaannik suleqataarusukkatta. Taamaammat eqqartorluartarparput, qanoq allannguisoqassappat isikkoqassava. Suna takorluugaqarpoq uagut. Taamaappoq. Taava Gert Christiansen apeqqutigisaa soqutiginalaartorujussuuvoq aamma Piili Daniel aallarniutigisat uuliamut tunngasoq. Suu maannakkut 2014 allappaa. Gert Christiansen, Kalaallit Nunaat soormi massakkut akikinnerani uuliamik pisiguni, atuisunut iluaqutussamik, uuliamik massakkut akikinnerani pisigaanni iluanaarutissaq annertooq. Tassa taamatut inissinnissaq soorunami soqutiginarsinnaalerpoq kisianni taanna Namminersornerullutik Oqartussat taanna Polar Oilip ingerlatarivaa. Selskabitut. Selskabit A/S-itut nammineq, aktieselskabitut nammineq ingerlatsinermini taamatut inissisimanermini ukiut pingasukkaartumik isumaqatigiissuteqartarpoq pisiffissaminik. akikinnerunissaa anguniarlugu. Taanna taamatut pitsaasuugaluartoq aaqqiisarneq maannakkut akikilleriaaqqinnerani tassa nalinginnaasumik inissisimasumik akikinnerusumik pisisinnissaanut qulakkeerinnikkaluaq maannakkut pisisinnaanera innarlilaartarpoq ukiuni pingasuni isumaqatigiissuteqareertarami. Maannakkulluunniit eqqaamanngilara kingullermi qanga isumaqatigiissuteqarsimasoq qangalu isumaqatigiinniaqqissanersut. Utaqqisaq immaqa ujalaassavara. Piili Maas ingerlaannaq, tamakkua ingerlaannaq taanna nassaapallattartuugami nassaarissavajaasoq kisianni ilumoorputit qanoq taamatut arlaannik aaqqiisinnaasuugaanni, qanoq iluartigissagaluarpa akikinnerusumik atuisunut taamatut aaqqiisinnaagaluartoq tamatigut aningaasarsiornitsinni taanna sunniutissagaluarami aalisartunut piniartunut sunngiffimmi angalaartunut benzini akikinnerulersillugu aaqqiisinnaagaluarutta qanoq iluaq taamaalilluni aamma inuiaqatigiinnut ingerlatsinernut aamma aningaasartuutinik apparsaataasinnaassagaluarami. Uani ajuusaarutigalugu taassavara ersarissumik taasinnaannginnakku uuma ataaniigunarami, isertuussat, suliffeqarfiup ataaniittut ima kisianni 18-imiusinnaavoq pisisimanerat, ersarissumik taanna imaattorsinnaanngilara massakkut neriorsuutigerusunngilara eqqortuusoq kisianni 18-iusinnaavoq. Kinaana ukiut pingasuusarnerat taamatut eqqaamaniarpara allanngorteqqissimanngippassaq qanittukkut. Ja. Taava uani 2022 Poul Erik Isaksen. Ila aamma eqqartugaa uani saqqummiutavut pituttuisuunerat eqqartorpaat tusarnaarlusi. Toqqatseqquaqqanga? 2013. 2013. Tusarnaarlusi taanna? Suu. Tusarnaarlusi saqqummiussuarsi erseqqissaanersoq uggornaq pisinnaatitaaffeqanngitsusi. Oqallinneq iluartaraluartoq allakkatigut saaffiginnissutit tunngavilersornerit tassaasut normulersorlugit atorneqarsinnaanngortillugit ingerlanneqartalertuuppata qanoq suleqatigiinneq pitsanngorsaqarneqarsinnaanngorlugu katersuiffiusinnaasumik pinngortissisinnaagaluarnerpusi. Taamaalillutit illuatungiliuttuunersinnik qaqittagarsi saataavinnaratik innuttaasunut tamanut takussutissatut atorsinnaassagassiuk. Tassa taanna uagut periuseriniarutsigu qineqqusaaratta, qineqqusaarnitsinni toqqammavilersuutigut naalakkersuisunngornitsinni tunaartaraagut. Suu. Naalakkersuisooqatigiinnermi, isumaqatigiinniarnermi, qulequttat 350 allattornikuuagut qineqqusaarutigut nunat inuit alloriaqqinnissaannut tunngatillugit. Kisianni naalakkersuinikkut aallartittoqaannartoq 349 tunuartinneqarpoq ataaserlu mittarfik sallerpaanngorlugu ilaa tamarmik aningaasartuutissaraluit qinigaaffiup iluani anguneqarsinnaanngitsut isikkoqalertillugit immikkoortinneqarput. Taamaammat Naalakkersuisut siulittaasuat gruppertaarnitsinnut oqaaqqissaarfigimmatigut, qanoq ililluta uku 350 isumaqatigiissut naaperiuffigisinnaassuagut, isumaqatigiissutigereerlugit, ataasinnguarluunniit naapiffigisinnaanngikkutsigu. Suu. Ajornanngitsuararsuuvoq, taanna ataaseq kingullerpaanngortinniaruk, tamarmik inuiaqatigiinni iluaqutaasussat, 349 siulliukkutsigu inuiaqatigiit allanngortitsissuagut, aaqqiiffigissavagut, utoqqarnit allanut neriorsuuterpassuit qineqqusaarnerit tamaasa taakkortorneqartartut, uani uagut tikajaarpagut, aamma qanoq annguttarsimanerigut, aamma annguttaartarpagut, taamaammat una immiussagut, Partii Naleqqap hjemmesideani tamarmik ikkuttarput, tassa pituttuisuupput, oqariartuutigut oqartuartaarnerinnaanngitsut. Imaanngitsoq ukiut sisamat qaangiukkaangatta saqqummerlutik innuttaasunut oqaluttuariaqqittaripput. Tassa ataavartumik malinnaatitsigut sumut killiffeqarnerluta illuatungiliuttuugaluarluta. Suu. Taamaammat akikinnerusutut inissisimanngilaq tamaviaarutissagut oqartuartaarutigiinnaanngillat qanoq aningaasalersorneqarsinnaanersoq tamaasa nalilersorlugit inissiffigisaratsigit akisussaassuseqartumik politikkerniarsarisaratta. Piila atuartupilussuanngorpoq aat. Tassa aamma una allaffigitittunga aamma takunngitsoorakkut una ataaseq immaqa uanga ajorinngikkussiuk qaaqqusilaarusuppunga. Taali. Taava takussavarput inuttaata, uani unnummut pingajulersinnaagatta, Massakkut takunngitsoorsimagaluarakku, nipeqannginnamik ukua mobiilikujuit livernitsinni. Kisianni allassimasoqarmat una, uani periarfissilaariga takuuniuk. Neriuppunga Messengerikkut Pintiaq malinnaasoq, massakkut livernermut malinnaaguit Messengerikkut nassippakkit, tassa qarasaasiarnit imaluunniit mobilernit tuuginnarlugu taava peqataalersinnaassaatit Jensitut. Tunuliaqquttat, pisariaqanngilaq kusanartuunissaa arlaannilluunniit. Tassa uagut ataasiaannarata aamma eqqartornikuuarput una Jensip uani ippernat ingerlaarujoornerat ila imaannaanngitsuunnikuuvoq, una tikikkiartornera, pitsanngoriartornera Jensip tunuliaqqutaa soorlu uanga nikinneq ajorpoq, qullii aallaavigiinnarlugit pitsaanerulaarmata maani allaffimmi. Kisianni Pintiaq 21.20-gunarpoq allaffigisimagamikka, taava eqqarsarpunga periarfissikkusullugu soorunami piumaguni imaassinnaavoq malinnaanngitsoq uani, ajuusaarnissaa taamaappat, takunngitsoorsimagakku taanna ajuusaarutigaara allannerani. Kisianni tassa linkimik nassippara, qarasaasianik installeriisariaqanngilaq tassa peqataaginnarsinnaavoq uunga imaattornitsinni. Pissanganarpoq takunera. Ima utaqqiisaa Gert Aanaamik Qeqertarsuarninngaanniit ilanngunnikuusaa taanna, qanoruna 2013-iuna? Ja, 2013. Uanga Broberg, soqutiginaateqartorujussuarmik ilanngukkamiuk aamma. Ila pensionit aamma uteqartikkami. Aalisartut pensionimik akiliusiortorneqarnerat unitsittariaqartoq. Aamma ulluni kingullerni coronami ilutigalugu taanna nalilersukkatta ilagivaat. Ja. Ja, aningaasaateqarfimmi taamatut katersorneqartut. Naalagaaffimmi tunngagallarmata tigoriarlugit sulitissagaanni soorlu 100.000 kroner tigugaanni katersorsimasani taava 60.000 kroner naalagaaffimmi akiliutigineqartarnikuugami. Suu. Pillaasutitut ikeriinnakkut tiguneqarpata. Taava maannakkut nunatsinnut inissinneqarnerat ilutigalugit siunissami skatseerutissaralugit Naalakkersuisut aalajangeriasaarpaat Inatsisartut aqqutigalugit siumoortumik skatsimik akiliuteqartoqassasoq. Taakkulu 423 millioner kronimik isertissutigineqarput inuit katersorsimasaat siumoortumik skatsimik akiliutinneqarami siunissami utoqqalinersiat tigooraluarluni skatseernatik tigoorassavaat, skatseereernikuugamik. Taava taakku 423 millionit ingerlaannaq mittarfimmik tamaasa millioneriunneqaannarput, utoqqaq 1 kronimilluunniit arlaannik iluaquserneqanngilaq. Suu. Ullut qineqqusaarutaajuartut, utoqqalinersiat, aappaasa utoqqalinersiaqarnerat, ineqarnermut akiliutaat, ajunngitsorsiassaat allarpassuartut aaqqinneqarumaartut. Taamaammat maannakkut aamma aalisartut 10 procentertalernissaat ornipparput. Tassani akiliuteqartarnertik unitseqqusarpaat amerlasuut. Uani allaasutigigamikku aalisartut akiluttoriarlutik inissisimareernerminni qaavatigut ilaneqarnani akiliutissaat ilaneqaannaramik. Uagut suliffeqarfinni atorfeqartugut qaavatigut pisarpagut, orusiat saniatigut pensionimut toqqorteritinneqartarpugut namminerlu akiliutissanngoraarput aaqqinneqaannartarluni. Taamaammat uagutsinnut malunnarpallaarneq ajorpoq. Kisianni taamatut aaqqissuussisimaneq nutaamik eqqarsaatigeqqittariaqartoruni ilumoorpoq. Taavalu uani KNAPK-mi akileraarut taava aamma. Tassa aamma taamaammat qalerallinnik akileraarut akitsuut akileraarummi taaginnarpaat toqqaannartumik 4 procentinngortuuvoq peerniarsarinikuusarput. Naalakkersuisuninngaanniit 5 procentiminngaanniit 4 procentimut appagarput. Nulinngortinniarneranut 1 procentimut appaqqissasoq neriorsorneqaraluarpoq aningaasanut inatsisissamut 20-mut. Kisianni salloqittarneqarsimavugut, apparneqaqqinngilaq, eqqaarneqaqqinngilaq, tamaviaarutigeqqikkaluarparput, uggornartorujussuuvoq. Taamaammat akitsuutit qaffakkaluttuinnarnerat, ataatsimut tamaasa uani nalilersorusuppagut, akileraarutini isertittakkagut, milliardit tungaanut ingerlasut, maannakkut akitsuutini isertittakkagut 1,3 milliardimik pigami. Tassa taama ingasatsigilerput. Taamaammat inuit kaasarfiinut aallartuarnermut taasartagarput, piviusuuvoq ilumoortuuvoq, nunap inui inuuniapiloortut artukkeraluttuinnarneri, aaqqiiffigineqarnissaat politikkimut tunuarsimarnata aamma taakkartortarnikuuarput suminngaanniit aaneqarumaarnersut. Suu. Torrak ila. Taamatut ilanngutsilaarparput taanna politikkikkut utikajaartuaarput, qaqilertuaarput. Suu. Tassa aammaluunniimmi una una taalaarusukkakku aamma soorunami allaqateqaraangama uani Messengerikkut nalinginnaasumik taanna ajorpakka kikkut allaqatiginerlugit kisianni uani unnummut Pintia imaattoqattaaraat allaqatereeriaatsigu una tassani eqqarsarlunga qaaqqulaarniarlugu. Piumassagaluarpat soorunami logo una soorunami pausertilaarsinnaavarput. Ukua suliagut tamarmik ila imaasisinnaagamik, atigut peerusukkutsigit peersinnaavagut una toortagaq tuuinnarlugu. Ila imaanngilaq soorlu oqartugut nalerassagaanni aatsaat peqataasoqarsinnaasoq, imaanngilaq naleraq kisiat nattarsaallugu uani peqataasoqarsinnaasoq, akerlianik aamma takoreerpagut malinnaasut ilaat taakkartorigaat naamik politikkikkunni malinnaarusullutik malinnaasut partiilersorlutik tassaniinngikkaluarlutik imaluunniit uagutsinnut qilersisartuunngikkaluarlugit. Kisianni soorunami aamma uagut taanna eqqumaariffigalugu qularutigineqassanngilaq imatut peqataarusuttoqassagaanni taamatut politikereqatitsinnik ukua illuamilaarsinnaavagut partiitsinnut tunngasut makkua logollu atigullu assigisaallu. Kisianni soorunami atigut nuisatiinnarsinnaavagut inuit malinnaaniassammata. Neriuppunga taanna paasinartoq taamatut inissisimanitsinni. Tassa nuanneqaaq, halvanden time sinnertarput aasiit Jensi. Kakkaak ingerlapallappoq aasiit piffissaq. Aamma qulequttanaasiit pisarnertut innuttaasut inuiaqatigiinnut una inuisa atugaat ila Danmarkimi ilinniartuugaluaruni, sineriammiikkaluaruni, Nuummiikkaluaruni, ila atugartik ulluinnarni ilisarnartorujussuaq persuutigisarpaat. Aamma taanna uuliamut tunngasoq ilumoorpoq, inatsit imatut qeratasiisariaqanngikkaluarpoq selskabiuna aallaavigalugu ila Naalakkersuisuni kaammattuutigisariaqaraluarpoq taama iliortoqassasoq nunap inuani akikinneruniassammat. Kisianni Naalakkersuisut selskabiutigut akuleruffigeqqunneq ajoramigit uffalu 100 procentimik inuiaqatigiit pigigaat. Aalisarnerup iluatigut Royal Greenlandikkut uanga Kangersuatsiaakkunni pillaasimanerat, fabrikkiliortoqaqqusaajunnaarsimanerat, taavalu siulersuisut nunap inuani aallaaveqartariaqarnerat selskabinut toqqaannartumik ulluinnarni ingerlatsinerani akiluinniarsarinngilagut, kisianni nunap inuani sinaakkutaa iluaqutaanerusoq ujartorlugit kaammattuisaarusukkaluarpugut peqqusilluta. Tassa taanna aamma periarfissatsialak ilagigaluarpaat, akulerunnerunngilaq ulluinnarni ingerlatsinerannut, kisianni inuiaqatigiit politikkikkut qinigaannik, inuiaqatigiit pigisaannik akilersorsimasaannik nammineq aningaasaannik piumasaqarsinnaasariaqarpugut, imaanngitsoq akulerunnerusoq. Kisianni sinaakkusiineruvoq. Suu, tassunga sanilliullugu taasinnaavara uanga ila suliffeqarnikuuvunga. Tassunga atatillugu uanga piginnittutut oqarnikuuvunga aana siunnerfissarput. Soorlu uagut nunatsinni qanga 2006-imi siullersaalluta ammaagut cafémik imigassaarnianngitsoq pujortarfiunngitsoq. Spillemaskineqanngitsoq. Ila tamakku nalinginnaasumik takussaasartut piginnatigit. Sooq piginnittut aalajangermata aana siunnerfipput ikunnassaagut. Taava ulluinnarni qanoq ingerlanersut sulisut, qanoq kiffartuussinersut assigisaallu akuleruffiinagu siunnerfipput sulisut nalunagu ingerlarsorput. Assinganik Namminersorlutik Oqartussat pigisaat, pisortat pigisaat suliffiit, politikerit pisussaapput oqassallutik aana siunnerfipput akulerunnerunngilat ulluinnarni ingerlanerannut. Ulluinnarni aqutsisut oqaaseqarfigisussaanngilaat suliffeqarfik sumunnassanersoq. Innersuussisinnaapput kisianni piginnittoq akisussaavoq, piginnittoq kisimi oqartussaalluni sumunnerusunnerluni. Taamaammat ilumoorluinnarami Jensi oqariartuutaa, akulerunnertut isiginagu immaqa siullerpaamik nunatsinni ataqqineqartuuppat siunnerfeqarluni pisortat pigisaannut politikkikkut kannguinagu pigalugit ingerlatsisoqaraluarpat immaqa aamma innuttaasunut sunniutaa ajunnginnerujussagaluarpoq. Ataasiaannarata Royali eqqartorparput. Ataasiaannarata Air Greenland eqqartorparput. Sikuki massakkut aamma taaneqarpoq. Sikuki Harbour inuiaqatigiinnut akissaataajaannarpoq matuniarli. Tassami suliffeqarfik immikkut qiviaraanni Sikuki ajortuunngilaq, sulisui ajortuunngillat, politikkikkut aalajangigaq. Nuummi NCD-qarpoq, Kalaallit Airportseqarpoq, assigiinngitsorpassuarnik peqarpugut suliffinnik politikerit pilersitaat. Aap, ilumoortuupput akissaajataapput amerlanerpaat, nalinginnaasumik qiviaraanni qanoq ingerlatsinersoq qanorlu pisoqarsimasinnaagaluarnersoq. Assersuutigalugu ila mittarfeqarfeqarpugut Kalaallit Airportseqarpugut assigiimmik suliallit kisianni assigiimmik akissarsiaqanngitsut. Immaqa Kalaallit Airportsimi siulittaasuat direktøritulli akissarsiaqarunarpoq Kalaallit mittarfeqarfinni, mittarfeqarfik A/S-iunnginnami. Kisianni tassa nalinginnaasumik ukua oqallisigisagut tamatigut ujartugaariatsigu akisussaaffimmi tigusilluta isummerniarta qanoq ingerlassanersut suna pingaarnertut siunnerfigissanerat ukua suliffeqarfiit. Royali taakkartorneqaraangat, pilersinneqarnikuuvoq nunanut allanut suliffinnik pisiortuinissaminut inissilluni. Sooruna taanna anguniaganngoriasaarsimasoq Naalakkersuisunut. Sooruna Canadami piginneqataaffeqalersoq suliffeqarfinnik. Sooruna Polenimi fabrikki imaasigaa Tysklandimi ila. Taakku assigiinngitsorpassuit qularnanngitsumik aningaasarsiornikkut arlaatigut illersorfissanik peqarput. Kisianni soqutaavallaanngilaq taakku qanoq isummernersut soorlu piginnittut oqarsimasuuppata naamik pisortat pigivaat una suliffeqarfik nunatsinniiginnassaaq. Tassa siunnerfigineqarsinnaasoq piumagaanni. Tassa piginnittutut oqartussaaneq. Apeqquterpassuit. Attavik qanoq ippa, uanga taveerukkaluarama, soorlu uikitsumik. Tassa uanga ingerlarsorujoorpoq, kisianni soorunami kiisa oqanngippunga sungiuppara avannaani ilaatigut katattarneri taamatut. Tusaasinnaaviuk? Suu, ajunngitsumik inisseqqaraluarpoq aappaa mobiilinnguaanut katattooraluariga. Okay. Ja, ja. Ukorsi massakkut qulinut tanneq arfiniviusoq qaangilaarpaa. Qanoq inissisimavisi? Suli malinnaasinnaavisi? Artulinngilasi oqanngippunga, sinilinngilasi? Massakkut 60 tungaanut malinnaarujoorput, neriuppunga pissarsiaqalaartusi politikkikkut, uatsinnut qinersisartuugussi, uatsinnut qinersisartuunngikkussi, nalunngiinnassavarsi tassa innuttaasut sullippagut, pitsaanerpaamik anguniagaqarniarluta ilissinnut qinersisartuususi soorunami aamma kisianni qinersisartuunngitsut, tassami uagut meeraqarpugut tamatta, Jensilu. Taakku aamma siunissaa pillugu suliniuteqarpugut, kikkut qanoq qinersisimanersut kingullermik ilaatigut soqutigivallaarneq ajoraluarparput, kisianni soorunami qassit uatsinnut qinersinersut aallaavigalugu uagut anguniakkatsinnut nukinnik tunisisarpoq. Taamaammat iluaqaaq taamatut allaqattaarnersi, aammalu suminngaanniit malinnaanersi, taggerigaangassi, ataaseq allakkami, paasisinnaanagu sooq atini allassanerlugu taggeraluni, kisianni una pisarpara, soorlu Jensi, Hansi taggerusukkuniuk, taava Jensip atini allassanngilaa kisianni Hansip atia ataani kommentarini allallugu, taamatullu malinnaatissallugu. Neriuppunga taanna paasinartoq. Ataasiaannarata aamma takoornikuuarpoq Riku, taggerillattaallaqqittorujuk, immaqa uagut politikkitsinni tapersersuigaluarluni pisortatigoortumik partiimi allami inissisimasoq. Tassa taamaattoqartarpoq qujanartumik ilaa. Suu. Isummersoqataarusuttunik tunuarsimaanngitsunik isummersoqatiginissamut. Aamma uagut allaffipput ilaa partiit kikkuugaluartut tamarmik aamma katersuuffigisarpaat malunnarpoq, kaffisoriarfigisarpaat, isummersorfigisarpaat, inuttut politikkimi Inatsisartut nalaani ataatsimiikkutta inuppalaartumik oqalukkiartorfittut atortarpaat aamma itisuumik politikkikkut ilaasa oqallittarfittut aamma itisiliinissamut atortarpaat taamaammat kinarsuugaluarpat, kinannguugaluarpat immikkoortinnagu isummersoqatigiilluta inissisimasarnerput aallaaviusarpoq. Taamaappoq. Allattorpassuit. Nuanneqaaq tassa, qularnanngitsumik uani piffissami tulliuttumi tikitassatta ilaassavaat qanoq isummissanersugut Inatsisartut ataatsimiinnissaat imarisassaanut. Taanna partiitut ataqatigiissalaartussaassavarput nalunngilara saqqummiutinnginnerani, tassani immikkut isummersinnaanerput eqqartortaqaarput, kisiannili aana pingaartuagu soorunami partiitta iluani ataqatigiissaqqaalaartarpugut qanoq sammisassat isummerfigissanerlugit taavalu aamma innerunngitsumik suut pingaarnertut saqqummiukkusussanerigut. Taamaammat qilanaarivara aamma Jensikkut maanngarnissaat tassami maj 17-ianiorpasimmat sermitsiaagunarpoq malillugu tassani neriuppunga sioqqullugu maanga tigereerpata aamma liveqatigeeqqilaarumaartugut naak illoqarfinni assigiinngitsuniinngikkaluarluta. Taava nipaaruppoq aasiit Jens. Aatsaat nippappa? Aap, nippapputit. Aappi. Immanuel Christoffersen, 2044. 2144. Ila. 1974-80-ikkunni aalisakkanik suliffissuit ullunnuarlu tunisassiortut. Maannakkullu nunarput inukinnerusoq sooq suliffissuit nunat allanut nuunneqarpat massakkullu nunarput inoqarnerulluni. Ilumoorami tassa taamanikkut tunisassiorneq ullunnuarlu ingerlanneqarpoq maannakkut nunaqarfiit ilaanni tupinnaannartumik ukiorpassuarni ingerlanneqarnikuuvoq tunisigaangata allatsinniarsarisarput, aalisartut, umiatsiaararsortut, piumassusillit aningaasarsiorusukkaluartut ullut qulit qaangiuppata tuniseqqissinnaavutit aatsaat. Taavalu ammasarnerit killilersugaasorujussuullutik. Tassani sulisuit tiimimmusiaqarput, russit allallu atortarnikuusaat soqutiginaateqartorujussuuvoq. Immaqa nunatsinni aamma eqqarsaatissiissutigisaraluarparpummi atorneqarsinnaasut fabrikkini tigorakkat annertussusaat tonsi aallaavigalugit sulisut akissarsisalerniarlit. Taava unnuagaluarpat tikiappata oriserusukkunik aalisartut tutulaassugaat orisissutigisassagamikkit tonsinngorlugit taava tigorartalissagaluarpaa immaqa. Maannakkut qallunaatut Europamiut tiimilersoqqissaarlugit tiimi nalunaaqutaq naalageqqissaartut tamaat ingerlalernikuunerata, tamakku aporfiit amerlasuut pilersinnikuuaat. Taamaammat nunatta aningaasarsiornikkut pingaarnersaat inissiisimaffigisaa aalisarneq ilumoorpoq nutaamik eqqarsaqqinnikkut aaqqissuuteqqittariaqartoruna. Aamma ilaasa taava talittarfeqarneq peqqutaalluni sivisuallaarujussuartumik aalisartut utaqqisinneqartarput. Kraanit allallu aningaasarsiornermut pitsanngorsaataasinnaagaluartut pisiarigaanni sukkanerusumik aningaasarsiorneq uffa ingerlanneqarsinnaagaluartoq. Aalisartumiinnaanngitsoq iluaqutaaginnarlugu kisianni nunaqarfimmi aamma iluaqutaasussaagaluarami. Taamaammat ataqatigiissumik aaqqiinissaq taannaagaluarpoq kaammattuutaannartorujussuaq aqqutissiuissasoq. Taamaappoq. Ilissi massakkut malinnaasuususi, qujanarsuaq arlaliugassi. Tassa 72-it likerinikuupput arlaatigut uteqqissavara 72-it. Nuanni ila, allattuarnarimmat taasariaqarlugu 72-it. Uteqqippara 72. Tassa aamma utoqqaliarsaaleqaat taamaattarpugut ukiut ununngorfipput taaqattaarlugu tassa aamma immaqa inersimasunik aarsaalersimasut nammineq inuusuttunut taasaavugut utoqqaagaluta. Aamma eqqarsarluta tassa unnukkiartulaarnerani aamma tassa. Ila. Nuannilaartarami tamakku taassallugit. 73-inngorpoq ajoraluartumik. Tassa, taalaarusuppara aamma apuutilaarusuppara uani, piffissami kingusinnerusumi pikkunalaarnikuugaluartoq naleraalluni immaqa taama taagaanni. Qujanarsuaq suli tapersersuinik ulikkaaratta, paasinnittumik ila imatut uagut asuliinnaq aalajangiineq ajortugut. Kisianni aamma soorunami tusaavatsigit, isummeqattaarnissinnut. Taamaammat neriuppunga uani piffimmi tulliuttumi aamma ilissi nalunngisasi aamma uagutsinnut qinersisartuunngitsuusut, peqataarusussasut uagut misissuititsilaarniaratta massakkut. Tassani pingaaruteqarpoq, piffimmi qaninnerusumi, saqqummiinninialerutta tassa, studentermedhjælperitta Aputsiaq Simeonsenip, aqutaanik suliaqarami. Oqarnianngilaq uagut misissuileratta uaguussanngilaq kisianni Aputsiaq suliaqarami torraalaartorujuumi, tassani qanoq isummernersusi, tusarusunnartorujuugami pisortatigoortumik katersulaarlugit. Taamaammat uagut suliatsinnut atorsinnaarujuugatsigu taanna neriuppunga peqataaffigigumaarissi. Uagut sullissinitsinni pingaaruteqartorujuugami aamma innuttaasut. Uagutsinnut aamma qinersinikuunngitsut, naluarpullu siunissami qinersissanersut. Taakku aamma isumaat sumiinnersut aalajangersimasunut tunngatillugu tusalaarnissaat. Takkuttoqallattaavoq apeqqutinik assigiinngitsunik, Sikublokki Maria og Mika Ramsø allaaserisaa sammilaareernikuuarput tassa tapersersornartorujuugami nunatsinni suliat, nunatsinni pilersitat immaqa taalluaannaraanni tapersersornissaat pingaaruteqartorujuuvoq uatsinnut. Sukkut tapersersorsinnaaneripput assigiinngeqaaq. Tassami Inatsisartuulluta periarfissiiniarsarisussaavugut nunatsinni suliffeqarfinniittunut sinaakkuseeqataallutalu kisianni aamma soorunami pingaaruteqarpoq una kiffaanngissuseq kikkut sumik pisissappat, taanna aamma akuleruffiginissaa toqqaannaq mianernartoqarsinnaagaluarluni soorunami peqataaffigerusunnaqaaq. Uanga illuuteqanngilanga Sikublokkimik sanaamik kisianni takoreernikuuvunga tassa paasinartorujuuvoq sooq orniginarnersoq. Taava una ila immaqa taapallassinnaagukku Dorthe Schitzip apeqqutaa tassa Kinami ambassadeqarnissaq pillugu Partii Naleraq tassunga tunngatillugu qanoq isumaqarpa. Imaanngitsoq Sikublokki taanianngikkiga massakkut kisianni una aatsaat taakkartukkatsinnik aallartikkatta tassunga tunngavoq, aningaasanut inatsimmut tassa uagut ujartornikuusagut qanoq aningaasanik pilersussaneripput soorlu Kinami ambassadeqarnissaq. Ambassadesinnaanngilaq, qallunaat ambassadeianni uagut attartuissaagut. Immaqa oqarluaannaraanni, oqallissinnaavugut Jensilu massakkut immikkut isummersinnaavugut apeqqutaatillugu suna ujartorneripput. Ilaatigut Jensi immaqa isummissaa, una perusupparput, taava piareerlunga isummissaanga naamik perusunngilarput. Taava oqallisigissavarput suna iluaqutigivaa angerneq naameerneq. Ila taanna uteqattaarisinnaaneq iluaqutigisartorujuugatsigu. Kisianni qularnanngitsumik uagut aningaasanut inatsimmut peqataarusukkaluarluta qulakkeertussaagami qanoq nunatsinni iluaqutaasussaanera takunissaa, takussuteqarnissaa. Taavalu qiviaraanni nunat sorliit ullumikkut niueqatigaagut, taannaannaq qiviaannarlugu apeqqutigineqarsinnaavoq ila sooq USA-mi sinniisoqarfeqassaagut niueqatiginagillu kisiannili Kinami niueqatitta annersaata ilaat sinniisoqarfeqarata. EU-mi Bruxellesimi sinniisoqarfeqarpugut, kisianni sooq Danmarkimi sinniisoqarfeqarpugut. Ila Danmark nuna allaanngilaq, manna Danmarkip pigivaa. Sooruna taava Danmarkimi aallartitaqartugut. Tikisitat maanngartut Danmarkimiit, soorunami immaqa aallartitat Danmarkimiit, taakku soorunami qallunaajupput, aamma uagut dansk statsborgeriuvugut. Taamaammat una eqqarsaartaasut sumi sana pilersitsissaagut, arlalinnik tunngaveqarluni inissitassaavoq. Suna pingaartutut isigivarput, niueqatissagut, niuerfissagut, ineriartorfissarput uagut nunatut sumut takorloorparput. Nunarsuarmioqataaneq qanoq takorloorparput. Ila nunarsuarmioqataaniarutta soorunami aamma sinniisoqarfeqarsinnaaneq nunat assigiinngitsunik soqutigisaqarfitsinni uagut pingaaruteqarpoq. Soorlu USA maani sinniisoqarfeqarniartoq. Ambassadeqa, konsulima, konsulaati. Eqqaamanngilarluni sorliunersoq massakkut. Eqqaamavigit Jensi? Konsuli. Aap, konsuli. Taava konsulaati. Ila Sikublokki uterfigilaassagaanni tupinnartorujussuugami nunarput orpippassuaqanngitsoq. Suu. Sumut Nuup illoqarfiani neriuppat avataani pigaanni illut tamarmik qisupajaat sanaajugamik. Kisianni Danmarkimi pigaangatta qaqqaqanngitsumik Bornholm eqqaassanngikkaanni, qaqqaqanngitsumik aqqusup sinaata tamaat ujaraannaat, qaqqat ujaraanninngaanniit, ujaqqat firkantinnguanngorlugit killukkat iluarsaatat aqqusineq sinaanut tamaat atorneqarsoq sumi tamaani angalagaanni pisassat. Taava qammasissiassat marraqaqqirimmat aamma tupinnarpallaanngilaq, kisianni uanga nunatsinni marraq pitsaassuseq pitsaasorujussuaq teknikkikkut tamaat nalilersorneqarnikuuvoq Danmarkimiinnaanngitsoq, kisianni aamma Tysklandimi Sikublokkip atasinnaassusaa eqqarsaatigigaanni sananerani immaqa orpimminngaanniit akikinnerunngikkaluarluni, kisianni atasinnaanera, oqornerunera, taavalu oqumut ungasinnerunera assigiinngitsorpassuit pitsaaqutai qiviaraanni pitsaanerujussuarmik inissinnissinnaanera aqqutissiuunneqarnissaa ukiorpassuarni politikkikkut aporfilersorneqarlunilu sooq inissisimajuarnikuummat kiisa aallartitsiniartut suliniuteqartut taakku ukiorpassuit narrallutik unitsinnikuugaluarpaat. Qujanartumik maannakkut uummariartoqqilerpoq. Taamaammat Kangerlussuakkunni allanilu sumiiffinni taamatut ajornanngitsuararsuarmik uunnaavinnik aallaaveqartumik imaluunniit marraliorfinnik suliaqarfiusinnaasumik inissilluni nunatta nammineq pilersornerulernissaa aqqutissiuunnissaanut makku sakkussat ilagilluinnaqqeqqissaarpaat. Tupinnartorujussuuvoq sikublokki aporfilersorneqarnera, nalunngilarput blokkit sananeqarnikuupput cementiugaluarluni qulloortartorsuusut. Narsami utoqqaat illuat sikublokkimik sanaaq qupisimammat nalilersimavaat nunatsinni naleqqutinngitsutut atorsinnaanngitsutut. Narsarsuarmi sananeqarsimasoq arlaatigut sannarliortoqarsimanera peqqutigalugu arlaanni sanngiiffeqalaarluni inissinneqarmat aaqqeqqinneqaraluarmalluunniit pitsaaqutitaa isiginagu pitsaanngequtaa ujartorneqarsimapput. Taamaammat pisarnertut tamaasa nunatsinni taamatut pilersitaq inerisagassaq pitsanngorsariartugassaq pitsaareqisoq aporfilersorneratigut maannakkummi politikkikkut killiffeqarpoq imaannaanngitsumik. Taamaammat Sisimiuni misileraarutigineqartartoq qallunaat naaninngaanniit 400 millimeterinut allaat iikkat oqorsarlugit energihusinik tassa pinngortitaq illersorniarlugu nammineq kiassarnikkut pitsaanerusumillu mingutsitsinnginnerusumik sanaartornissaq siunertaralugu misileraanerit ingerlanneqartartut sooq aallaqqaammulluunniit sanaartorneq annertuumik sikublokkimut periarfissinngilarput taava sineriammi ammaakkiartorluni nammineq kaaviiaartitaminik periarfissaqarnerulerniassammat. Misiliutitut taagaanni aningaasaliinissaq aqqutissiuunnissaa ajornannginnerusussaassagami. Arlaanni inuiaqatigiit qitiusuminngaanniit akilersugatsinni sanaartortuartarpugut, sooq betongiussava, sooq qisuussava, sikublokkinut aamma misileraaniarta, Kalaallit Nunaqavissut atortui tamakku atorluarniartigit, taava tukerartut amerlanerussapput. Sumut tamaanga saaqattaalaarpugut nuanneq. Tassa unnummut oqallisigerusutat ilai naammassilaareeratsigit taamatut nuannerami aamma assigiinngilaartunik tigusillattaalaarluni. Gerti aamma allataa Gert Christiansen una ila, EU-kommissær Margrethe Vestager mianersoqqusivoq Kinamiit sunnerneqarneq niuernikkut. Tamanna aamma nunatsinni mianersuutassaqarput. Ilumoorlunilu ilumuunngilaq, imatut paasisaqartillugu, Europami killerinngitsumik Kinamiut pisiortuisinnaapput. Nunatsinni killeraartumik, killerinngitsumik pisiortuisinnaanngillat. Taamaammat qiviarutta illoqarfitsinni Kinamiut qassit pigivaat suna. Akerlianik allap sorlermaa Pele Mølgaard oqariartuutaa ila qallunaat qassit maani pisortaappat, qallunaat qassit piginnittuuppat. Taanna mianersoqqussut Margrethe Vestagerip pigisaa EU-mut tassani annertuumik imatut paasisariaqarpoq. Killerinngitsumik unammilliisinnaaneq aqqani periarfissaamik Kinamiunik aningaasaliillutik pisiortuinissaat suliffeqarfinnik. Nunatsinni taanna atugaanngilaq, oqaannarani qujanartumik. Nalinginnaasumik nunani allanik sissuerfissatsinnik ujartornerinngillat nunatsinni suliffeqarfiit pisiarineqarnissaat taamatut. Kisianni taanna aamma nunarsuarmioqataajartuinnarnerput kalaallit. Suu. Aporfissalersorneqarnera uanga tupigisartorujussuuara. Ruslandimiunngooq aalisakkanik tuniniaaffigissanngilagut taamatut oqanngilluinnartarput. Kinamunngooq toqqaannartumik niuissanngilagut. Ila KNI periarfissarsiorniarsarinikuuvoq, marrat atortut igaffimmi imaluunniit atortorissaarutit pitsaassusaa qaffasinnerusoq Kinamiut ila sunaluunniit tamaat takugutsigu tunuani imaattoq Made in China, suna tamaat Kinami sanaajugami akikinnerusoq nunatsinnut atortorissaarutit pitsaassusaa ajunngikkaluartoq. Qaqutigoortorujussuuvoq Made in USA maani atortut takusartakkagut. Ila qallunaat imatut niuernikkut kineserit upperitigivaat ukiut tamaasa millionerparujussuarnik aningaasaliisarput Naalakkersuisut. Kinamut delegation tassa ataatsimeersuariat, niuertut assigiinngitsut tamaasa Kinamut aningaasaliiffigaat tikajaartittarpaat. Aamma nunatsinni taanna aallartikkaluarparput. Kisianni uagut Danmark aqqusaaqqaartarnera aporfiuvoq. Toqqaannartumik niuersinnaanerput nunap inuinnut akikinnerusumik niuerlersinnaaneq aporfilersorneqarpoq. Allaallugu allakkatigut 84 kroner qaangerukku immikkut akitsuusersorlugit pisoqartarnera tupinnartorujussuuvoq. Ila ammanerusumik niuersinnaaneq aporfilersorneqarunnaarluni allatulli inissisimaniarta, kisianni ilumoorpoq suleriaasaat qarasaasiatigut marsersinnaanerat sillimaniarnerup tungaatigut arlaatigut mianersorfissaqarpugut, kisianni niuernikkut mattussarniarnerput tassa anigortariaqalerparput, Amerikami aamma taamatut, Amerikami soqutiginninnerat toqqaannartumik Europami niuertarnermini akitsuusersuisarnerat nunatsinni toqqaannartumik aningaasaliisinnaanerusariaqarput. Aporfilersorneqarpallaaqaaq. Tassani qaninnerunera taakkartortarparput. Aamma Inatsisartuni quianartunngorluni inissinneqartarnikuuvoq. Amerikagooq ungasinneruvoq. Tassani kisianni nalunngilarput piviusut pissutsit takutittaraat Amerika qanittuararsuuvoq, ikaneralaannguaq Upernavimminngaanniit ikaalaarinarluni naasitani maangaluunniit utikaajartoqarsinnaagaluarpoq. Nioqqutissanik pitsaasunik angallatit atortorissaarutitigut snescooterit ajornannginnerusumik niuerutigisinnaagaluarpagut aamma aalisakkat. Amerika soqutiginneqiguni aamma puisit nannup amii qilalukkat tuugaavi ammaanniarlissuk akueralugu kalaallit inooriaasarput. Uanga nungusaataanngitsumik tamakku atorluaratsigit. Taapallalaarniarlugu una nuannersunngorlugu Inatsisartuni telefonerput Kinami sanaajuvoq. Ilimanaq. Una sumi sanaajua? iPhone. Kinami. Suu. Ila inissiinnarsinnaannginnatta oqarluta ikkua ajortorsuupput suleqatigissanngilagut kisianni niueqatigerusuppugut akikinnerummata, sulisui, inuit allatut inissittarnerat taakku qujanalaartarami taannartaa. Kisianni ajunngilaq aamma paasinarpoq. Taava Gertip allataa una nuannerpallaaqimmat ilanngutilaarusuppara. Livertarnisi pissarsinarnermik marlunngorneq pingasunngorneq sisamanngornikkullu ingerlattarsiuk Inatsisartuni ataatsimiinnginnerata nalaani. Aamma taamaasisoqarsinnaagaluarpoq kisianni ilaatigut ajornartorsiutigilerartaratsigu aamma oqallisigisassagut. Aamma unnukkut una ingerlattaratsigu uanga massakkut meerannguakka aqagu atualertussaagamik, soorunami aamma angerlarsimalaarusukkaluarpunga, unnuunerani, taamaasinngikkullu killilernikuullutigut sapaatip akunneri qasseriarluta livertassanerluta. Kisianni soorunami periarfissaavoq aamma susoqartillugu liverneq ilaqqittarnissaa. Jensi, ippeqilerpinaasiit? Tassa malunnarsilerput aasiit qullikka ila nikisilaaraangat taamaalisaramik. Suu. Tassa aamma upernartorsuugami tupinnarpallaanngilaq ipperneq takkutilaramik. Aasartorsuugami, aa. Suu. Suu. Tassa naamik nuanneqaaq ukorsinnguinaat 2 timer sinnereerparput. Eqqarsarpunga unnummut tamaanga killeqartilaarlugu, ullut arlaanni nangeqqiinnarumaaripput. Tassa soorlu oqartunga Inatsisartuni ataatsimiittussaavugut taanna takkukkiartulerpoq qaqugorpiaassanersoq immaqa pisortatigoortumik aqagu paasissavarput. Aviisitigut saqqummiussat ilumoornersut, ilumuunnginnersut soorunami taanna ilaatigut aporfiulaartarami. Pisortatigoortumik suna piviusuunersoq paasilaariarlutigu, aalajangiiffiumaarparput. Tassa uanga taama qujarusuppunga apeqquteqartorpassuarnut. Aamma oqaatsinut qiimmaallannarsinnaasartut ima nersoqqusaarluta pisanngilagut. Kisianni politikkikkut akisussaassuseqartumik killiffipput pillugu saqqummiurusuttarpugut. Aamma iluaqutigineqartut soqutigineqartarmata qujanaq. Tassani inuiaqatigiinni killiffik aamma atuarumatuujunerput assigiinngitsutigullu ilisimasaqalertarnerput qinikkatut inissisimanerput aallaavigalugu inuit nutaarsiassatut qujarullugit tigusarmatigit nuannaarutigaarput taanna ingerlalluattuassavarput, ataavartumik kisianni soorunami aamma akulikippallaalerpata inuit ulluinnarsiutigivallaarlugu qatsunneqarnissarput soorunami mianerisarparput kisianni pisariaqartoqavitsillugu misigisimagaangatta nalilersuigaangatta uku anguttariaqarpagut politikkitsinnut eqqartortuakkagut maannakkut killiffiit aallaavigalugu unnummut saqqummiutilaartariaqarput tassa biililu oqaloqatigiittarnitsinni taanna nalilersortarparput. Aamma ullumiaasiit oqaloqatigiikkatta Inatsisartut ataatsimiilermata coronamut tunngasut allallu angutilaartariaqaripput saqqummiuppugut taamaammat angussavut aamma killiffiit ilutigalugu allatut inississagaluarpata aamma aasiit saqqummiuteqqittarumaarpagut. Tassa ilumoorluinnarami ilaat uagut kisitta, suna tamaat aalajangersinnaannginnatta naaperiaasussaavugut aamma allanut. Suleqateqarpugut, suleqateqarluarpugut, taakkua aamma soorunami isummagut massakkut tamakkiisumik saqqummiutinnginnagut kisianni nalunngilarput aporaaffissanik immaqa taallugu annertuumik soqanngilagut tassa isumaqatigiiffigisavut arlaliugamik taamaammat uani saqqummiilaarnerput kingusinnerusukkut imaassinnaavoq naaperiaasussaasunga arlaatigut taamaammallu isummagut allanngortinngikkaluarlugit kisianni immaqa saqqummiunneqarnera imaassinnaavoq aamma allanngorsinnaassasoq. Kisianni tassa unnummut tamaanga killikkallarta 2 timer sinnerlunga aallakaatitsinerup kinguneranik unnummut qujanarsuaq Jens Emil peqataarusukkavit. Immaqa naggasiilaarlunga anersaaruluuteqalaassaanga. Aap. Tassa maannakkut pinngortitarsuaq avatangiiserput upernarpoq, qilalukkat takkupput, qaleralinniarfissuarmiippunga, qilalukkat takkukkaangat qalerallit tammakannertarput, pisaqarniapiloortarput, aningaasarsiornerat sunniuteqarujussuartarpoq, kisianni killilersuisoqangaarmat aamma apersortittoornissaminnut, arlaannik nalliuttorsiornissaminnut, neqissaqarnikkut, imminnut pilersorusukkaluartut, killilersuinerup ilutigisaanik makitaasimanngitsut makitsisalernikuugami agguaqatigiissilarneq, agguaqatigiittarneq kulturerisarput pilliutigalugu ataasiakkaat taamaallaat kisimi pisassinneqarput, tassa upernaamik quliinnaat pisarineqartussaapput, pinngortitami soqartorujussuarmik qilalugarpassuaqartumik avatangiiseqartut inissisimasuusut taamaallaat pisassaralugit. Taamaammat tupinnanngitsumik Naalakkersuisunut ukioq piniartut aalisartullu akerliussutsimik takutitsisimapput tusaaqquneqarlutik, qulit naammaqqajanngitsut makitsinerinnarmik kulturinut nungusarneqassanngitsoq, akineqarsimannginnerat assorujussuaq narrujuumminarpoq. Ila piniarnermut, aalisarnermut piniarnermut nunarmut Naalakkersuisut nunap inui, taamatut inuutissarsiuteqartut saaffiginnissutaat, minnerpaannguamilluunniit akineqannginnerat akuersaarneqarsinnaanngilaq. Naaperiarumanngikkunikku piumasaqaataat minnerpaamik akisariaqarpaat sooq naaperiarsinnaannginnerlugu, siunissaminnut qanoq aaqqiinialersaarnerlutik, qanoq naaperiarneqarniassanersut pinngitsooratik aaqqiiffiginiartariaqarpaat. Ilaasa illersuiniartut oqaatigisarpaat piniartut aalisartullu maani 400 sinneqarmata, tamarmik pisassinneqarsinnaanngitsut, tamarmik nuannaalersinneqarsinnaanngimmata aaqqiisoqarsinnaanngitsoq, naamik taanna pinngilarput. Siornatigut 85 90-inik pisasissutigineqartartunik minnerpaamik qaffanneqartuuppata atukkat ajunnginnerungaartumik aaqqinneqassagaluarput. Taamatut appasippallaamik inissisimanera innarliisimanera nassuerutiginiarlissuk ajorpoq. Nunap inuanut ilungersoreersunut neqissaqarniarnikkut nammineq piorsareertunut, piorsareerusuttunut innarliivallaaqaaq. Mitit kiapput manniit siulliit marluk pingasut tigooraluarutsigit innarliinnaviallu mannilioqqissapput, tamakku inatsisiliorlugit ammaanneqarniarlik. Tassa taakkuupput aamma ilaatigut qulequttat taamatut taalaarlugit anersaaruteqalaarlunga tamaviaarutigeqqinnissaa neriorsuutigalugu taamatut oqaaseqarfigeqqilaarpara. Aap, tassa taamaasilluta Jensi qutsavigalugu naggasiineranut tusaqqissaagut, taava naggasiilaassaanga aamma. Tassa nuannersuaq aqullugu una systemi uanga aalajangiissaanga kina naggasiissanersoq. Jensi, unnummut qujanaq, tusaqqissaagullu aasiit aqagu. Ilissilu qujanaq. Tusass. Tassa unnummut taamaasilluta naammassinialissara marlunngornermi februar 21-ani aallakaatitsinerput. Toqqaannartumik Facebookikkut, YouTubekkullu qujanarujussuaq malinnaarusussimasunut. Aamma eqqaamassavarput kingusinnerusukkut una takuneqarsinnaammat allanik misigisimaguit illit isiginnaarlugu allat una takusariaqassagaat taggerniarigit atii kommentarini allakkussigit takusinnaaniassavaat. Tamanut ammavoq una oqallinneq, partiilersuiffiugunngilaq, oqallinneq, soorunami isummertoqarsinnaavoq partiitut assigiinngitsutut qanoq isumaqarnerlutik. Tassa uagut una aqutaqaarput aap, kisianni ilissi qinersisartut malinnaasuususi kikkut qinersisarnersusi taanna uagut imatorujussuaq killilersorniarsarinngilarput, taamaammat Facebookikkut YouTubekkullu aallakaatitsinerput tassa pingaarnertut aallaavigalugu oqallinnerup torersup pilersinnissaa uagut kissaatigisimavarput, taamaammat qujanarujussuaq uani arlaleriarlusi apeqquteqarlusilu peqataasarnissinnut. Minnerunngitsumik aamma toqqaannaq arlalippassuit taperseerusullutik nalunaaruteqarnerat, quppersagarput likeinnarnagu kisianni aamma Naleqqap nittartagaanut iserlusi ilaasortanngorusussimallusi nalunaaruteqarnersi taanna nuannaajummerneqaaq taamatut tusartarlugu neriuppungalu aamma taanna tatiginninnersi eriagalugu sullissinerput ersarikkumaartoq taamatut ingerlanitsinni. Qujanarujussuaq unnummut taama sivisuumik malinnaarusussimagassi, qujanarujussuarlu tatigaluta taamatut piffissarsi atorsinnaasimagassi tigu. Qujanaq unnummut, unnuk naalluarniarisiuk peqqilluarisulu uani coronaqarfimmi nunatsinni, coronaqarfiunngitsumi, aamma ammaassiartornera ilutigalugu immissinnut paaralusi ingerlannissarsi kissaatigalugu unnummut qujaniarpunga, neriuppungalu tullissaani aamma sisamanngorpat arfineq-pingasunut malinnaaqqikkumaartusi. Allat peqataatikkusutasi aamma soorunami innersuussisinnaavusi, allat uani apeqqaassaarinermut peqataasinnaanerat ammaffigaarput, peqataasinnaanerat ammaffigaarput, taamaammat neriuppunga oqallinneq ineriartornissaa taamatut siunissami takuneqarumaartoq. Unnummut qujanarujussuaq, takoqqissaagut. Aamma unitsilaariarlugu live-erneq.